Malɛ, malɛ, malɛ. Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl kɔc rɔ. Kɛ Nandiɛ Kuoth Kɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Mi liŋ yɛn ɛ yɔ bi yɛn ɛ la̱rä mi tëëkɛ ram mi liŋ ɛ a lɛrä. Liŋ ɛ tëë gat ni. Malɛ, malɛ, malɛ. Mi liŋ yɛn a lar jɛ a liŋ yɛn a. Dee tok 15 minute kiɛ 20. Cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ. Bakɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Dɔ̱ŋ ca tha̱a̱ŋ diɛ lan iwän. But bä mɛn guɛcä bä ba lat kɛ ɣöö ca promise ɣöö dɔ̱ŋ dee ben a walɛ. Dee ben mɛn cäŋ da̱a̱r. Duundɛ ɣöö ca ɛl a däk a däk kä go̱l. Mi liŋ yɛn a dee yɛn a larä. Please. Oh, thank you. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, malɛ, malɛ. Bi muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A liak kɛnɛ luth wee ni nhial kä kua̱r kua̱r. Kä mal bee kä kɔn diaal. Kä pa̱a̱r wee kä kɔn diaal. Guänh kɔn. Kɛ rik tin ci tuɔɔk kä kɔn. Kɛ ɣöö ni raan mi la family. Jɛth lɔcdɛ. Gua̱n tëë thi̱n. Kiɛ gua̱n nan in liŋɛ tin lär ɔ thi̱n. Ɛn jɛn a duŋni ɣöö ca la̱t ŋɔaani ca bi päl. Kɛ ɣöö wä rik kɛ mi bäkɛ. Ɛn jɛn kɛ ɣöö jɛn ɛn daanɛ kulɛ ben kɛ rik. Ɛn ɣöö cuc kɔn jɔk ni mɛ ni ɛn gua̱n te kɔth. Gɔaa mɛn bikɛ ɣä mɛ nhiam. Ɛ duŋ bär. Mɛ nhiam ɛ duŋ bär ɛn ci tuɔɔk kä Ethiopia. Kä nɛy tëë puɔ̱nydɛ ca näk. Tëë wa näk wi̱i̱ kiɛɛr. Gua̱a̱ puɔ̱r kä tiɛl. Jɛn tɔɔt in daan in bä mi tɔɔt bä mathin. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ luek in daan in bä luek ni na. Ŋa̱ jɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ka̱n ta̱a̱ in daan in latdɛ ka̱n ɛ liŋ. Kä ŋuɔ̱tɛ kɛ mi cɛn rɔɔdɛ bi yuɔth jɔk kɛ ŋa̱ jɛ. Ma latdɛ jɛ la thuɔk. Kɛ ɣöö ciɛ rɔ bi mat kɛ kac. Ciɛ rɔ bi mat gua̱n tɛɛr kɛ tɛɛ ba baŋ kulɛ bɛ lat kui̱c ɛmɛ. Kɛ jɛn ɣä ram in daan in la riɛk kui̱c mi ba dhil lan i̱ ciök ɛn guɛcä. Ruac i̱ ca lat puɔ̱ni tëë ko̱r i̱ ci tuɔɔk. Kän ko̱r wä. Dee ko̱r wä bä. Duŋni ɣöö ci ko̱r ca pak kɛ ɣöö näk kɛ ca näk ni na. Ca ŋa̱c bi lɔc ciɛ manidiɛn i̱ bɛ jiääk. Ci jɛn kumɛ mɛ la kumɛ Ethiopia. Cɛ wä. Cɛ na wä kɔn biɛn kɛ ɣöö cɛ wä wi̱c. Cɛ wä cuɔ̱ŋ wi̱c. Jiökɛ na ba guic ɛmɛndan ɛ näk yɛ. Ba guic ɛmɛndan ɛ näk yɛ. Ci nɛy diaal ɛn kɔn ɛn dee wä kä ɣöö wä kɛ nɛɛkiɛn col. Cɛ thil gua̱a̱th mi wäkɛ kɛ. Ci duun naath ɛ guic kɛ ɣöö thilɛ wɛy mi wäkɛ na kä ci kumɛ ben. Ci na thil gua̱a̱th mi dee läni duɔɔr kä ci kumɛ cop. Ci na rɔ cop pal piny. Mɛni mɛ ci kumɛ cɛ ben ɔ. Ci kumɛ cɛ loc gua̱a̱n tëë thi̱n. Ci ɣɔw thil ko̱r ɛn ko̱r ëëdan ëë lat kɔn ɛ kä US. Lat jɛ kä Australia, lat jɛ kä Canada. Ca fuck. Ci ɣɔw thil ko̱r mi tɛɛrkɛ. Thilɛ ɣɔw ko̱r mi tɛɛrkɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn ta̱a̱ŋdan dee nyɔk luuc yɛ. Mi la case kä kɔn kɛ kɔn ji̱ lieth. Kɔn kɛ kɔn ji̱ lieth kɔn Nuɛri kä kɔn nɛ kɔr kɔr. Kä ko̱r ɛmɔ ma tekä Ethiopia. Thilɛ dhɔr kɛl mi pua̱t kɛ ji̱ kɛ bɛr thilɛ jɛ. Mɛ nhiam ɛn banɛ ŋa̱c. Cäŋ i̱ dan i̱ ŋuɔk kɛ ko̱r, kɛ ko̱r in jɔk. Mëë cɛ na däk kɛ ɣöö pen kɛ na kumɛ. Ɣöö ca ko̱r bä tɛr. Cu wut ëë la kuäär Bunamkä kä White Army. Kä thiɛɛŋ cu rɔɔdɛ cun cu macdɛ ba̱ny duel cu ba̱ny luaadiɛn. Cu ben cu ko̱r cu bä naŋ. A jɛn ëë wä nɛ, a jɛn ëë wä kua̱r da̱ŋ bärɔw. Kä Buny a jɛn ëë wä kɛ näk. Ɛ kɛnɛ tekɛ 5 hour. Cu wec kɛɛliw käp kɛ gua̱a̱th tɔt. Cu ko̱r ŋuɔk mɛ walɛ thil ram ci rɔɔdɛ nyɔk. Kä kɛnɛ wä ko̱r ala nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö cɛ ŋɔaŋ kɛ ruac ɛ latkɛ ɛ dee rɛc. Ruac ɛ latkɛ dee rɛc ɛ tëëkɛ nɛy ti dual dual. Ruac ɛ latkɛ dee rɛc ɛ tëëkɛ nɛy ti dual dual kɛ kɛ nak ɛ naatɔ. Mëë cɛ ŋɔaŋ. Kä thilɛ gua̱a̱k wekɛ kä ko̱r ko̱r mi ci raan wec jiɛnɛ. Ba lar ŋak kä jɛn ɔ cɛ ko̱r wä tɛr. Ba woc gua̱a̱k la̱t. Ba woc gua̱a̱k la̱tdɛ. Kä thilɛ gua̱a̱k jiäk kɛ ti cam gaat kɛ thi̱n. Bi raan rɔ pal piny. Kɛ ɣöö kä nɛy tëë la na wi̱i̱ a lom kɛ kɛn Nuääri tëë ti wi̱c. Kɛn nɛy tëë la na wi̱i̱ a lät Buny. Kɛnɛ bɛr ŋak ɛmɔ jɛn ci ko̱r kap ci nɛy diaal yuu dual. Bɛ ram a biɛt ku guici ɣöö bi gaat ku ŋucä. Mɛ cäŋ ëë cɛ lɔcdɛ dɔŋ kɛ ɣöö cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ruac. Cu ben tekɛ thuk ti kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔk. Cɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔk. Ci na ŋot kɛ mi ba ben nyɔk kɛ mi ba ben lat. Thok luaak ɛn daan ɛn cɔal i̱ thok ka̱a̱cni. Kä Ethiopia thilɛ ram mi lany kɛ ko̱o̱r rɛydɛ. Ni kɛ 1909 ëë kueny kɛ kɛ kuäär mi cɔal i̱ Kɔryɔm. Kɔryɔm Tut. Kiɛ Kɔryɔm Bär kuacä ca ruëc. Ɛ jɛn gua̱a̱th yɛ dan i̱ wakä kul ben kueny kuäär kɛ tuk Italian mëë ca woc kɛ jɛ kɛ ca ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni. Mɛ la kuäär kä Nuääri diaal kä Ethiopia. Päth kuar la kuäär kä Ethiopia. Walɛ ci kɔn tekɛ nɛy ti ŋuan ti cɔl i̱ Nuer ti latkɛ information ni ti ci ma guäthkiɛn. Kɔn ci ko̱r in jɔak cɛ ben kä kɔn. Mɛn bi kɔn a puɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛn bi Juu diaal bi kɛn te piny ci wuni kɔn forever. Cuanɛ rɔ kɔk. Kɛ ɣöö jiömɛ jɔak ca duŋdan. Ma la̱rä yɛ jɛnɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Ma la̱rä yɛ jɛnɛ. Woc gɔani. Bɛ ku tok ni kä wut mi cɔal i̱ Gɔaa Nɛriɛɛr. Mëë ca woc kä ɣöö luɛŋ kä ni jɛ. Cua buar mi tɔt mi tɔt inɛ. Mëë cɛ ben tuɔɔk kä ɣöö ca wut mi cɔal i̱ Gatluak Tut. Ca bɛ woc. Mëë ci gat luaak tuut mëë cɛ wä guic ɛ ɣöö ca wuc kɛ wuɔ̱ny mi ci jɛn gua̱a̱ŋ guicɛ. Cuɛ bi wä til cuɛ wä nyɔk ɛ til buɔ̱ny bar. Cäŋ ëë ca wut mi cɔal i̱ Thɛŋ Kui̱ Jɔ̱ɔ̱rɔm mëë ca woc. Wuɔc jɛ kɛ rual. Kɛ ti latkɛ kɛ tet. Nuääri tin kɔn ɛ te kui̱ wä muɔt. Kɛnɛ nuääri tin te kui̱ kumɛ. Kɛn kɛn yio̱o̱kiɛn. Ba na jakä ba näk kä ca true ca lat. Today cɛ luny jɔk nyɔk. Ɛn walɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ luɔc. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ ciɛk. Ma lat yɛn nuääri Gambɛlɛ. Ji̱ nuääri ɛn cɔal i̱ Gatluak, Doctor Gatluak ɛ te kuäärkä. Please gui̱cni gɔaa. Kä mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ. Mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ guicɛ gɔaa. Rual lɛ la bi ɛ gua̱a̱ la rual lɛ bi thi̱n ɛ guicɛ rual gua̱a̱n bä rual thi̱n. Rual i̱ bëë kä ŋa? Kɛ ram go̱o̱r rual kɛɛliw go̱o̱rɛ kuäär. Ram ti kɛ rual. Mi lat ɣöö ayo wec ci mac ku thuŋ duɔp a gua̱n kuäärkä. Ram mi go̱o̱r rual ɛ jɛn gua̱n kuäärkä. Kɛ ɣöö yɔn cɛ yi woc kɛ rualɛ. Bɛ kuäär lɔ jek bɛ cu lɔ biɛt. Guɛcɛ rual ɛn tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Mi ba yi woc a walɛ ji̱ ca la woc kɛ wi̱c i̱ thar i̱ ca kɔn woc. Gaat i̱ tëë ci wä. Kɛ ɣöö ca yi kuany ɛ nuääri. Wi̱i̱ kuany buɔ̱ny kɛ mëë cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ nɛɛkun. Ɛn walɛ ɛ ji̱ wuɔc kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thuɔ̱k. Guic ta̱a̱ŋdan ɛn jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p. Guic ta̱a̱ŋ jäl kɛ car. Kä ji̱ nuäärä mɔ ma ca kuany ala security ɔ. Guic rɔɔdu gɔaa kɛ ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱rkɛ kä ji̱. Tëëkɛ mi go̱o̱rkɛ kä ji̱ la puɔ̱nydu kä ruaadu kä rua. Kɛ ɣöö yɔɔ bi cu bä raar. Biɛ bä lat. Kiɛ biɛ bä lar i̱ kuanɛ wä köör. Kiɛ biɛ bä lar i̱ canɛ dual. Kiɛ biɛ bä lar i̱ ti ŋuudi. Bi riɛk ɛmɔ pɛn kä ji̱. Kɛ ɣöö nɛy dɔ̱ŋ kɔn ɛ ci ben bikɛ rɔ nyɔk ɛ cun kɔɔru. Bikɛ ben pɛn kui̱c ɛmɛ kä bɛr. Kɛnɛ buny ba wee gat ɛmɔ jɛn tekɛ riɛk ɔ. Bi riɛk ɛmɔ pɛn kä ji̱ nyɔk. Bi riɛk wi̱i̱ a riɛkdu kä ruaadu cikɛ luaar bakɛ ben kuany ala kua̱r kui̱c ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r kɛnɛ. Guiɛcɛ jɛ ɛ gɔaa. Guiɛcɛ jɛ ɛ gɔaa. Mëë ca la̱t kä Maiwut. Cua wee ji̱ Maiwut cikɛ ro̱o̱diɛn. Cikɛ ro̱ gel kä ro̱o̱ la ji̱ Maiwut gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö mi ci cop kä Maiwut ba i̱ thiec i̱ ɛ ji̱n ŋa. Go̱o̱ri ni ŋa. Ba i̱ la̱th kä thiec jɛn ba raandu kulɛ kɔn i̱ go̱o̱r. Ram ɛ go̱o̱ri wi̱c. Yɔ bi kulɛ ben ba i̱ kulɛ ba raan kulɛ nööŋ ba i̱ kulɛ bä lony. Maiwut. Ji̱kɛ security rɔ̱ŋ. Kä kɛ security mi gɔaa. Aduŋ a jɛn ɛn la̱tkɛ kä larɛ. Lëëpɛ ti ji̱ kɛn diaal ben walɛ. Kɛ ɣöö larɛ cikɛ rɔ ji̱kɛ kɛ ɣöök. Ji̱kɛ cikɛ rɔ ji̱kɛ la ɣöök. Ɣöök kɛ naan ni ti thok dɔl ɣööŋkä. Ji̱kɛ luaŋ ci pɛn thi̱n mɛ luaŋ ca go̱r. Ji̱kɛ cikɛ rɔ ji̱kɛ la ɣöök. Mi jiäk kɛ luaaŋ ti ci pɛn thi̱n ti kɛ ca luäŋ kɛ gak. Ciɛ nhök nath. Bia ŋa̱c cäŋɛ da̱a̱n ci wec thuɔ̱k cäŋɛ ci wec cuɔ̱ŋ. Ɛ cɛ cuɔ̱ŋ bia ŋa̱c i̱ ci dee met wä dhɔr ɛmɔ. A bay i̱ wä jakä bä wi̱c a ka̱n i̱ ŋa̱c i̱ ɛ ji̱n ŋa. Ŋäc yɛn ɛ kä nɛy tëë ci wä kä run tëë ci wä. Ɛ yɛn a liŋ ni kä tin la lat kɛ bakɛ lat mɛ thok ja̱a̱n ɛ ba wä mi ci wä guɔ ba i̱ jiök i̱ ɛ ji̱n ŋa. I̱ ŋäc ji̱ ŋa. Ɛn dhɔr ɛmɛ. Yɛn ka liŋ ka̱a̱ŋ te la ka̱a̱ŋ ɛ wa tëëkɛ dho̱o̱l ci bath. Ba wä ci dho̱o̱l ɛ naan bath. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ka̱a̱cni kɛ true. Ɛn ɣöö ba yi ŋa̱c ci ɛ ji̱ ram mi ben wi̱nith. Mi thil ram mi gɔaa mi ci ben mi ŋa̱ckɛ. Ba yi jiök i̱ bi̱i̱nikä. Kɛ ɣöö gaŋ yɛn ti yɛn kɛ protection. Ti yɛn kɛ protection. An walɛ nɛmɛ. Wec mi cɔal i̱ Banub Da̱a̱k. Cɛ kɔn dee ben thuk kɛ bɛr. Kɛ ciɛ dhɔriɛn. Banub Da̱a̱k ɛ tɛmɛnɛ. A wä. Ciɛ dhɔriɛn. Ciɛ dhɔr bɛr. A wä kä tiɛɛl ɛ mɛthinɛ. Ciɛ dhɔr bɛr. A wä kä nöör. Tɛn barbar ciɛ dhɔr bɛr. A dhɔr Nuɛri. Ni wal kɛ jɛn ila pua̱tkɛ na bä nhiam bɛ na bä pua̱t thi̱n dhɔr ciɛ ŋa, dhɔr ciɛ ŋa, dhɔr ciɛ ŋa, dhɔr ciɛ ŋa. Ŋäc kɛn ɛ kɛn bɛr ma nyaŋ ɛ kɔn. Ca dee mi tɛr ɛ bɛ Nuɛri ti milioni ɛ bɛ kɛ nɛk. Kä ciɛ jɛn ɛn dee buc na woc kɛ gua̱ndan ko gua̱ndan tɛɛrɛ ji̱kɛ. Kä ti lian. Kä ca ko̱rɛ bɛ tɛr. Ɛ ja̱ ŋuan ko ja̱ ŋuan mëëdan cɛ ben kɛnɛ kɛ bɛ Nuɛri ben juɔc bä. Bɛ Nuɛri ben juɔc raar ɛ gua̱ndan. A dee te ni bɛr thi̱n. Cɛ ben kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn, cɛ ben kɛɛl kɛ Uganda ni bɛ Nuɛri bɛ kɛ ben juɔc raar ɛ gua̱ndan. Kɛ bɛrkiɛn kɛɛl cu Nuɛri kulɛ ben buɔ̱m. A bi kɛn kɛ bɛ luɔc jɔk kɛ ko̱r ɛ jɛn ëë kulɛ wä tekɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ wä lɛt ɛ bɛ location i̱ kulɛ ben ni rɛt. Kɛ cɛ ŋa̱c ci ji̱ gua̱ndan kä cikɛ buɔ̱m kɛnɛ kɛ luäŋ ɛ juc. Jɛn ëë kuäkɛ lɔ wä moc kɛ guäth. Bɛ kulɛ wä kac kä ɣöö bɛ wee kä cieny ɛ ja̱a̱n i̱ wä kui̱c ɛmɛ bi kɛnɛ jɛ lap kɛ ɣöö ba kulɛ wä moc kɛ tax. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ cɛ kɛ bi luäŋ ɛ juɔc raar kɛnɛ tɔn. Today ca kɔn dee bɛ woc ɛ bɛr ti tɔt. Ɛ cäŋ ni mɛn ca kä ka̱m gua̱a̱th kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn ca ka̱m nɛy tɔ̱. La lɛtɛ kɛ ɣöö tɛn ca lat. Ɛ Kuothdan ɛn kɛn kɔn ɛ kulɛ pal kɛ ti lɛt. Kuothdan ɛ kɛn kɔn ɛ pal tɛ lɛt thi̱n lɛt kɛn. Tɛ lɛt lɛt kɛ. Kɛ ɣöö cɛ bɛr cɛ kɛ bɛ moc kɛ buɔ̱m ɛn walɛ. Ɛmɛndan ɛ tekɛ rual kä bɛr. Ɛ jɛn duŋ Kuɔthdan bä ɛ jɛn dan ɛ yiɛn kɔn kɛ ɣöö thilɛ ram mi guic. Cɛ kulɛ lɛm ni nɛy den köök. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä tekɛ cär ti däk. Yɔ mi ca wee car kɛ jɛ mɛn ci bɛr lat i̱ jiɛkɛ bi nɛy te rɔ guath bikɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bɛr. Ɛn walɛ Ethiopia tëëkɛ gua̱th da̱ŋ dhieec. Ti ti däk kä ti kɔn diaal thi̱n kɔn Nuɛri. Ji̱ ti ki̱rɛ ti kɔn kɛnɛ Wurom ni ti ti dɔɔr. Ti kɔn kɛ naath thi̱n kɔn Nuɛri. Tɛn go̱o̱r ɣöö dee Ethiopia dee a da̱k. Ethiopia tekä Gambɛla dee a da̱k. Ti ji̱kiɛn thi̱n kä Nuɛri. Ti bɛr thi̱n. Jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ yɛ tɔ̱ kä Gambɛlɛ. Nɛy diaal ɛ tɔ̱ni kɛ kɛn nɛy dɛ kɔn ti ji̱ South Sudan thi̱n. Kä bɛr kä Nuɛri. Kä Cayni. Kä ji̱ Tigirɛni kä Wurumani. Kä nɛy dɛ kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱. Kɛ kɛn nɛy dɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi Ethiopia ba da̱k. Ba bɛr jakä bikɛ Nuɛri nɛk. Bi Nuɛri kulɛ dual thilɛ mi bi kɛn ɛ car. Bi Ethiopia bɛ ben da̱k bä kɛ ɣöö bɛ thil ci kuäärɛ thilɛ ram mi bɛ luäŋ kɛ luek. Kɛ ɣöö ci Ethiopia ya da̱k kɛɛliw guäthni kɛ te tuɔp tuɔp te tiani. Bi ji̱ South Sudan bi lɔcdiɛn cu tɛɛth. Ɛ kɛɛl mi latkɛ. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ku Salva Kiir Mayardit support ni kä Gambɛlɛ puɔ̱nydɛ. Ti la Nuääri. Kä ba wä teni bɛr teni kɛn kɛ riɛk kɛ Nuääri kä kɛ pa̱ny Nuääri kɛ kɛn ɛ jak bɛr kä bi tekɛ gaani ji̱thkɛ. Kä bi Nuääri buɔ̱m kɛ bi bɛr buɔ̱m kɛ kɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛ Nuääri. Ɛ yɔɔ bi kueth jiɛɛn ba wä kuɛth ni ji̱ lɛɛnkɛ tin kuackɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ji̱ lɛɛnkɛ tin kuackɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ tin guic ni ja̱a̱l ci ja̱a̱l ben dhɔriɛn. Tin guic ni ja̱a̱l ka jäl ni thil mi ba lat kɛ ja̱a̱l. Jiökɛ kɛ cua te mi jek yɛnɛ. Cua tekɛ lat kä Gambɛlɛ bi nɛy ɛ ji̱ lat kɔn ja̱a̱l tëë ben yɛn thɔŋɔ kɛ kɔn bi lɛt kä Gambɛlɛ tɔ. Kɛ kɔn bi lɛt kä ja̱a̱ŋ tɔ. Kɛ kɔn bi lɛt guänh diaal tɔ̱ kä kɛ kɔn bi yɛn nɛk tɔ. Yɛn ji̱ thuɔk duëël ɛmɛ thil mi bia jiäk kɛ cäŋ mi ni̱i̱ni. Kɛ kɛn yɛn ɛn inɛn. Jɛn kulɛ tekɛ na cuat cuat tɔ. Ti naanɛ nɛy ti te nɛ ca lar kä Baibol mi tëëkɛ ram mi ruac i̱ kapɛ waŋdɛ niɛɛni kä wuɔ̱nyɛ thokdɛ tëëkɛ riɛk. True. Pa̱nykun yɛn ji̱ border kä. Duŋ mi cär yɛn kɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ wa̱a̱du. Gambɛlɛ kɛ ni̱n da̱a̱n dhieec. Dee ko̱r ɛn jɔak dee ben ɛ ca yɛ ŋa̱c kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ji̱ wa̱a̱du cakɛ la̱r thank you mi di̱i̱t. Kɛ security ɛn yɛn kɛn rɔ. Ni ɛn pa̱ny ja̱a̱ni thil mi dee kɛn ɛ jek. Ɛ jɛn kul te ɣöö ba kä wuɔcɔ. Ɛ bi ben ni kuäär jäŋ kä ko̱o̱r. Thilɛ mi thuɔ̱k dee ja̱a̱ŋ ɛ nyɔk ɛ jek ko̱o̱r cikɛ dhɔriɛn yieen ɛ lakɛn. Ɣöö jɛn ëë cia nɛn jäŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn ëë la wi̱i̱ a wä kɛ jɔk. Riaw kɛn. Kä ca ji̱kiɛn ŋäc. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ba ruɔ̱pkiɛn ɛ ba kɛ ŋa̱c. Yɛn ji̱ ɣöökɛ mɛ cɔali. Ji̱ larɛ. Cia rɔ ji̱k ɛ la ɣöökɛ pɛn i̱ ti diaal thi̱n. Bia ji̱k bɛcdɛ bia ji̱k. Kɛ ɣöö wee pa̱kɛ thilɛ yɛ buɔ̱m kä kumɛ. Nɛy diaal ɛ ti ŋäc yɛn kɛ kɛ nɛy ti jiäk kɛn diaal. Nɛy ti jiäk kɛn diaal ti thilɛ ram mi bi yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r yäŋ mi ni̱n. Cäŋɛ South Sudan min ɛ jɛ liŋ kä South Sudan ɛ ŋa̱t tekɛ duɔ̱ɔ̱r ɣɔn kä yɛ. Mi tekɛ kuäär kä yɛ ŋa. Mɛn bi yɛr ɔ ben ja̱a̱ ba ben töl raar kä Ethiopia. Ɛ ben nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ bikɛ guäth ben nyɔk kɛ jek kä Ethiopia ŋa. Tiɛtɛ rɔ. Tiɛtɛ rɔ gɔaa, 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 gɔaa. Cua thuk duëëlun ga̱kä jɛ ɛn ca lat kä Baibol. I̱ ga̱kä thuk duëëlikun. Kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɛn bi ben thi̱n. Bi raan jiäkni gua̱a̱ tɔt. Gua̱a̱ tɔt ɛ jɛn bɛ jek ɛ jɛn gɔaa. Kɛ ɣöö kɛ rɛw kɛ mɛ nhiam bɔn gua̱a̱ mi thɛ gua̱a̱ wi̱i̱ jek. Mɛni gua̱a̱du ciɛ bi jakä ba ben tɔk ram mi dɔ̱ŋ. Mi ɛ jɛn very intelligence. Bi dhil tekɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ duëëlu. Kɛ ɣöö ci duëël bi pal pɛn. A bi wä nhɔk ni ɣöö ji̱n way way kä ji̱n way way mɛ nhiam. Tiɛtɛ rɔ. Ethiopia a ci däk kɛ dup ti kui̱ yɛn kɛ. Nɛy ti cɔl wur wä mɛ ŋäc kɔɔr kɛ kɛn wal. Ŋäc kɔɔr kɛ kɛn wal. Ŋäc kɔɔr kɛ kɛn wal. Ɛ jɛn ëë kulɛ kuɛɛn kɛ kɔn thi̱n. Ɛ jɛn ëë kulɛ kuɛɛn kɛ dɔɔp wan thi̱n. Kulɛ tekɛ man pön. Kuakä lɛ nööŋ kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ jɛn ɛn juɔc kɛ kä Cambel kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti jiɛk. Kä go̱r wä mäni pa̱nykɛ. Mi ci kɛn bi lɛt ɛ gɔw cua ro̱o̱dun jak kɛ ɣöö kɛn kɛ thia̱a̱cdiɛn la wee nööŋɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Guecɛ ni duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn mi wä romɛ mi tekä Ethiopia ŋɛcɛ ɛ lɛnɛ duknɛ diaal jɛn bia pek jɔɔt ɛmɔ. Wä rom ni te nhɔakä nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn cuäär nɔ. Tiɛtdɛ rɛw kɛn. Mëë cia wä thi̱n ci tha̱a̱ŋdun ben la riɛk kɛ tɛm. Jɛn tɔt ma dee lo̱o̱k yɛmä yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Ma dɔ̱diɛn kɔn ji̱ America kiɛ Australia kiɛ wec ŋu te ruac. Tiɛtdɛ nɛy. Raan aŋa? Ciɛ ɣän mi ruacɛ ɣöö bɛr bikɛ ben ruun. Bɛr ca kä moc kɛ kuak. Ram mɔ mɛn ɛ jiɛ guic aŋa kä yɛ? Aŋa kä yɛ ram mɔ ruacɛ nɔ? Ɛn i̱ göörä ni ɣöö i̱ ca yɛ bi näk. Ram mɔ ko ram mi biɛ bä lar. Bia ŋa̱c ram bi thok bä lat i̱ ŋak i̱ mɛndan i̱ ca i̱ kueth ɛ ta̱a̱ thi̱n. Mi go̱o̱r ɣöö ram mɔ cɛ i̱ bi nyɔk kɛ lät duɔl a pi̱i̱m ni jɛ. Kɛ ta̱a̱ nuääri mëë wala pi̱i̱m kɛ ɣöö jɛn ɛ loc. Kööm jɛn cɛ ben kä ji̱ i̱ ca i̱ kueth. Mɛn bɛ ben nyɔk ɛ naŋ bɛ wä di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ram mi. Bɛr ci kɛn kɔn puɔ̱t. Bɛr mi ci kɛn ɛ jiäk bikɛ na näk ɛ näk ɛmɔ. Mɛ cual i̱ biäm ɛmɔ bia rɔ rialikä. Yɛn nɛy te kɔn tin wä puur bia wä ala thuɔm mi luɔt. Mi liŋ rɔɔdɛ mi gaŋ rɔɔdɛ bia kɛ näk kɛ nɛy ti la bä tɔ. Kɛ ŋäc kɔn biämdiɛn kɛn bɛr kɛ bi̱m kɛn yɛ bi̱m kɛn kɔn ci mɛ la ka biäm kɛ mɔ. Bia wä puur ɛ ti yɛn kɛ luɔt. Bia rɔ ŋa̱c kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Cikɛ luny jɔk bi nyɔk kɛ dual kɛn kɛ lia̱a̱. But thok ɛn da̱a̱n bi thok bä loc i̱ ca kɛ moc kɛ nɛmɛ. Bɛr kɛ buk kɛ ja̱a̱ŋ kɛ mɛth. Bɛr kɛ ji̱ duaar. Kɛ ɣöö kɛnɛ nhɔk ni ram mi moc naath kɛ riɛk. Kɛ mɛth. Kɛn bɛr la ji̱ duaar kɛ nuääri te la ji̱ duaar kɛ kɛl. Mi guic raan duaar kä nuääri mi ruaci duŋ bär ɛmɔ kä jɛn raan duaar kɛ kɛ kɛɛl ɛ mɛɛdiɛn. Go̱o̱rä ni ɣöö bɛ mɛn tekɛ ji̱ bɛ kulɛ bä ŋa̱c. Nɛy te kɔn te ruac kɛ kui̱ bär. Ma la döt kɛ ciɛ rɛŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ la ka döt kɛ jɛ tëëkɛ ciɛ rɛŋ ti nak kɛ lɔ̱ŋ ɛ bɛr kɛ ciɛ rɛŋ ti wa̱a̱ ɣɔr. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ci maar kɛ kɛ. Mɛn ɛ jɛ diɛl guecä. Mɛn ɛ jɛ diɛl guecä nɔ. Kä bɛ ŋot kɛ mi nak kɛ kɛ tomorrow. Ŋot ɛ nak kɛ kɛ kä ŋot ɛ nak kɛ kɛ. Mɛn ɛ jɛ guic. Kɛ ɣöö lök kɛ ɣöö ciɛ rɛŋ ɛŋu ŋot kɛ ɛn gua̱a̱mɛ mɛ cikɛ ɣöth ɔ. Ɛŋu ŋot kɛ mi pur kɛ dhɔr bɛrɛ mɛ cikɛ ɣöth ɔ. Dee kɛn cu guic i̱ cakɛ pal lia̱a̱ nɛy diaal dee kɛ jiɛɛn. Dee gua̱a̱ bɛr dee cu lɔ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nuääri juɔc kɛn kɛ raar ca go̱r i̱ bek a rɛc. Juɔc kɛn kɛ raar bi jɔk kiɛɛr bɛ lɔ luar bi ja̱a̱ŋ kulɛ ben kɛnɛ bɛr. Jɛn ɛ luɔtkɛ. Pa̱nykun yɛn nɛy dee kɔn in ciɛ go̱r. Kɛ cikɛ ciɛ rɛŋ kä ri kä tin go̱r kɛ ɣöö bikɛ wä pur jɔk kiɛɛr. Kɛ nuääri diaal in kɔn in ti kä Ethiopia tin ci ben nyuur ro̱o̱l buny. A raan a go̱o̱r i̱ dee a wä tekɛ kak bä kɛ ɣöö mi lo̱k kɛ ɣöö bi gaat kɛ lim. La ba wiaa la thuɔm mi gɔaa mi liŋ rɔɔdɛ. La ba wiaa la nɛy ti gɔw ti bi tha̱a̱ŋdun. Bɛ yɛ gaŋ ba security kä nɛy diaal tin kɔn in lɛt kɛ yɛ. An gua̱n cin nɛy cin ca ji̱ kɛ nööŋ duɔɔr a gua̱c a ji̱ kɛ nööŋ duɔɔr kɛ wɛɛr bɛ tɛn nɛy ti bi ɛ gak. Ti bi nɛy ɛ tɔ̱n ti bikɛ col right the way. Mäni mɛ bi bɛr ɛ ŋa̱c ɛ cikɛ jiɛɛk. Kä Gambɛla puɔ̱nydɛ Gambɛla kä ruaadɛ pa̱ny kɔn kɔn weri kä ro̱o̱dan. Jäl kɔn kɛ bɛr kɛl moc kɛn a kɛ yio̱w näk kɔn rɔ kä ro̱o̱dan. Ba wä lar ti nɛmɛn. Kä moc kɔn bɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ kɔn rɔ kärɔ kɛ lo̱k kɔn rɔ. Ɛ kɔn i̱ tëëk ëë kumɛ Salva Kiir Mayardit mi lo̱k kɛ ɣöö bɛ ben kä Gambɛlɛ. Ɛ nɛy tin na̱k kɛ bikɛ ro̱o̱diɛn bar banɛ kulɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ kɔn i̱ tëëk ɛ mi lo̱k kɔn ɛ. Ɛn täämɛ ci ruac ben kä ɣöö Gambɛlɛ jɛn ba däŋ jɛ mɛ koci Nathir ca da̱k ca kumɛ Salva Kiir Mayardit. Gua̱n ci ben buɔ̱m ɛ Gambɛlɛ kɛ ɣöö larɛ ca bar. Larɛ ca bar. Ca dhɔr Salva Kiir Mayardit. Ba Gambɛlɛ bɛ riɔk bɛ ram a wi̱cdɛ naŋ gua̱a̱dɛdiɛn. Be careful. Tiɛtɛ jaak gɔaa ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r i̱ wecnikä. Bɛr thil ram puɔ̱t kɛnɛ. Mëë ci wut kɛɛl kä ruaadɛ cɛ lar imɛ ca lar ɛ i̱ ɛ kac. Cuɛ cop ɛn tɛmɛ puɔ̱ny nɛn. Wec mi cual ma ker cuɛ kɛp kɛ gua̱a̱th tɔt, kɛ gua̱a̱th tɔt, cuɛ kɛp kɛ gua̱a̱th tɔt. Kɛ mac raadɔdiɛn wee mac ni. Cuɛ kɛp kɛ gua̱a̱th tɔt mɛ mëë ci puɔ̱nydɛ duɔth. Ɛŋu? Kä kɛn kɛ ben ala ɣöö kulɛ ben ikɛn, ala ɣöö kukɛ la wä ko̱o̱r. A kukɛ la ŋuaŋ ni ro̱o̱ banɛ wä ko̱o̱r ɛn walɛ ŋak kä kɛn ŋak kä banɛ wä ko̱o̱r. Ɛ duŋ cikɛ kulɛ ŋuaŋ ni ro̱o̱ thil ram dee ruac nyɔk ɛ walɛ. Never. Bee la ɣöö cɛ ŋuaŋ. Kɛ ruac. Gua̱a̱th tɔt, gua̱a̱th tɔt, gua̱a̱th tɔt, gua̱a̱th tɔt. Cu pua̱ny buny cu kɛn ŋa̱c cɛ bɛc. Kɛ ɣöö näk kɛn ɛ pua̱ny buny ni di̱t. Kɛ gua̱a̱th tɔt. Kä ci na ŋɔ̱a̱ŋ kɛ rual i̱ ciaŋ i̱ ti nɛmɛ nɛ i̱ ca nɛmɛ lɛl i̱ ca nɛmɛ lɛl. Baaŋ. Mëë cɛ lo̱k kɛ cɛ lo̱k puɔ̱nydɛ cäŋ ni mëë cɛ ben duɔth. Ɛ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ nɛmɛ. Ja dhɔriɛn kä dhɔriɛn nɛn ca kuɔny thi̱n. Jɛn gua̱c yɛ la kɛn ɛ puɔ̱t thi̱n ni wal. Ni kä buay luaacnikiɛn jɛn gua̱c yɛ la kɛn ɛ puɔ̱t thi̱n ni wal. Mëë cɛ ben duɔth. Duŋ mi ci kulɛ ben ikɛn la ɣöö kun a la wä ko̱o̱r ci na rɔ thol dee kulɛ feŋ. Kä cu riɛn ɛ mëë pal kɛ na ko̱r. Ɛ dee ko̱r kulɛ nyɔk lel a walɛ mëë pal kɛ ɣöö ca guɛci ci ruac ci guiɛɛriɛn ŋuɔɔk. Cukɛ wä luny jɔk bɛ̈k. Ɛ mëë pal kɛ na ko̱r cä ŋeedan kɛ wut kɛɛl kä ruaadɛ. Wut kɛɛl kä ruaadɛ mi kula kɛn cikɛ ro̱diɛn kula cɔl kɛ kɛn kɔn ci ŋu kula wä ko̱r adɛ kula feekni. Wut kɛɛl kä ruaadɛ. Cu kula kɛc ni jɛn. Dee kä wä cɔl ni kä thiäŋ cieŋ ka. Wut kɛɛl kä ruaadɛ cu jiɛɛn. Ciɛ lar ci na ŋɔ̱a̱ŋ. Baba di̱i̱t ɛmɔ ya cu wä woc. Ciɛ waw diaal ŋuan ti ŋuan ti ŋuan ti ŋuan ci wa ŋuan ŋɛ läŋ muɔɔr dhen nɛy ti ŋuan ŋuan. Dee kä wä bɛl ɛ ba wä cɔl ni thiɛŋ cieŋ ci cieŋ ka. Kɛ ko̱r bɛr. Ɛ cäŋ pa̱nykiɛn kä rɔ kɛn ciɛ wa mi wee ko̱r. Ci kɛn ɛ thuk ko̱r kɛn diaal. Nɛy den yi ko̱r joc kɛ nɛy ti bikɛ lɔ gat kɛ nɛy ti bikɛ kulɛn pa̱nykiɛn kärɔ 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 kärɔ. Dee kä wä thol i̱ cieŋ kaŋ i̱ ben a ben ko̱r kä Ethiopia. Ɛ ti ciɛ rɛŋ kän ciɛ rɛŋ ben. Kä ci kä thiäŋ ti kɛn i̱ jɔk mi kä kɛ la gëël. Ciɛ ca̱a̱ny kui̱c ɛmɛ. Dee kɛn diaal bɛl kɛn do̱r ɛmɔ. Kɔn guecnɛ rɔ nɛmɛ. Guecnɛ jɛ. Ja̱ŋ cɛ yɔt kä kɛɛl. Yɔt ɛ kɛ dup ti ŋuan. Cɛ yɔt kä kɛɛl, yɔt ɛ kɛ dup ti ŋuan. Duɔ̱ɔ̱pɛ cɛ guic cɛ ca jiäkä jɛ. Bä na bä nyɔk kɛ jiäkä duɔ̱ɔ̱pɛ mɛ. Kä jɛn ja̱ŋ ruacɛ kä thuk kɔn kɔn nɛy den kurɛ lɔ cɔl kɛ kɔn nueeri. Kɔn nueeri kɛ kɛn kɔn duee ja̱ŋ kɔn kɛ lɛpdan tɔ koro. Täämɛ Nathɛr ca puɔt ɛ ja̱ŋ. Nathɛr ca kuäär kä ja̱a̱ŋ. Yɛn ɛ ti te dɛk dɛk gel ti ni ba yɛ dhil jiök bia rɛc. Kɛ ɣöö bi kɔn cu biɛt kɔn i̱ cɔal i̱ ji̱ käny kä cɛ bi tuɔɔk. Wec cɛ tuɔɔk kɛ thi̱n i̱ ba ja̱ŋ jiök kä ci nɛy i̱ go̱r tuɔɔk ɛ wecdan. Gua̱a̱th yɛ tuɔɔk kɛ thi̱n i̱ ba ja̱ŋ jiök kä ci nɛy i̱ go̱r tuɔɔk ɛ wecdan. Walɛ nɛmɛ bi kuɔr bi kɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛy da̱a̱n dhieec bi kɛn ɛ nuääri. Kä bikɛ wen. Bikɛ wen. Bikɛ bɛ riɛn in daan in cɔl i̱ bil pa̱a̱m bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Bikɛ nɛy ti kuɔr ti ci jiɛɛn kä Gaa-jaak i̱ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ bi kɛn kɛ beat up ni kä kuɔt ni kä 100. Bi wen ikɛ. Bi wen ikɛn. Cɛ bi mɛ tuɔɔk i̱ bɛ tööl wec muɔt. I̱ wee baar. Cɛ bi tuɔɔk, cɛ bi loc kä ŋa̱t. Kä fä lony bi te ni luuc lony kɛ gua̱a̱th. Wec muɔt ɛ jɛn bi te gua̱a̱th ɛ bɛ kulɛ wä kä fä lony. Thilɛ luuc lony mi bi ben i̱ bɛ fä lony ben joc cɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö ti Kuoth kɛ luɔt. Kɛ mɛn cakɛ jɛ. Wec muɔt mɛ cäŋ ɛ jɔk bi te ni jɛ nhiam. Ɛn na ci ŋuɔt kɛ ruac mɔ jɛ danɛ bekɛ. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ tiɛtɛr. Ruali ci ruali dan a ca nyɔk. Mi tëëkɛ mi ba woc kua̱r. Ba kua̱r woc kɛ wocdiɛn. Panykun yɛn weri te kɔn guic ɛ ro̱o̱ la yɛn. Ala yɛn. Tuɔk ɛ ro̱ kɛ ciek ala yɛn. Wee cua jɛ jɛl baaŋ. Panykun yɛn thiäŋ ɛ ka̱n wä kä te kɔ̱kiɛn. Yɛn thiäŋ. Yɛn thiäŋ. Yɛn ji̱ larɛ. Mi tëëkɛ bɛr ti kä larɛ wuɔcɛ kɛ. Bɛr wuut ɛ te kä larɛ. Bɛr nyuɔnɛ ti kä larɛ. Tëë ciɛ lo̱k bikɛ lɛ te bɛr mi ŋuɔ̱t kɛ kä larɛ ɣööthɛ kɛ. Jiök ɛ buɔ̱ny ci nɛy kɛ go̱r ciɛ jɛl a buɔɔdɔr, a buɔɔdɔr ciɛ larɛ. Ɛ kä bä raar rɛy larɛ. Ɛ kä loc kä pal ko̱o̱cnidiɛn. Ɛ kä loc jɔk. Ɛ kä loc kä nyuɔn ɛ kä wä kä pal ko̱o̱cni. Ɛ kä wä kä nyaaŋ. Ɛ kä loc kä nyaaŋ mi ci kɛn ɛ go̱r loc kɛ kä nyaaŋ ɛ kä wä dhɔriɛn. Kä yi lɛɛr. Tɛn ti kä wut ɛ kä jiɛn ɣööthɛ kɛ kä jiɛn thil nyɔakɛ kɛ kɛ näk yaŋ mi ci yɛn kɛ näk yaŋ mi wal ci yɛn kɛ man muɔt nyɔakɛ kɛ kɛ näk yaŋ kɛ ɣöö ka thi̱n ŋot kɛ dieth. Mi näkɛ kɛ yaŋ kɛ wi̱i̱ kɔ luɔcɛ kä wi̱i̱ bia nyɔkɛ näk yaŋ. Ɛ kä bä raar kä la̱r. Bi yɛn ben ɛ mɛth kɛ kɛ, bi yɛn ben ɛ wat kɛ kɛ, ɛ cikɛ jiɛɛn kä la̱r. Ɛ jɛn bi gaatkun bikɛ gɔw. Kɛ ɣöö ja̱ŋ, kɛ ɣöö ba̱r cärɛ kɛ ja̱ŋ. Mɛ la ja̱ŋ ɛ puɔɔk i̱ bi ɛ kul. I̱ däŋ ɛ muɔɔr i̱ kiɛ guur bɛ bɛ lar i̱ nöö. Nɛmɛ gatdä panydun i̱ ɣöö wecda da̱kä ni jɛ. Duaŋ ciek, duaŋ ciek jiäŋkä kiɛ duaŋ wutkä mi ca nyarɛ kuɛn duaŋ ciek jiäŋkä gatdɛ puɔ̱ny gatdɛ jɛn wä ko̱rä kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Bɛ tekɛ tɛr kɛ ɣöö wec gua̱n. Mi tëëkɛ gua̱a̱c cɛ jiäk bɛ wee nuääri tëë la kɛ ruac inɛnɛ i̱ bikɛ yɛ wä nɛ gaat dämaar tiɛɛt ro̱o̱nɛ. Kä ɛ jɛn gatdɛ nɛn wä ko̱o̱r ɛ jɛn nɛn cɛ bar. Bɛr ɛn kɔn ɛn cia man muɔt yɛn thiɛŋ wuɔcɛ pa̱nykiɛn wuɔcɛ kɛ a teni bar mi la ciekdu. Wuɔcɛ kɛ ɛ kɛ jiɛn. Ɛ kɛ jiɛn, ɛ kɛ jiɛn wuɔcɛ kɛ, ɛ kɛ jiɛn, ɛ kɛ jiɛn, ɛ kɛ luny kä yi tɛm. Wuɔcɛ kɛ rɛy lar bi security dun bɛ gɔaa. Security dun bɛ gɔaa. Cäŋ ɛn jiɛn la jiɛn kɛ yɛmɛ ni ɛ ɣöö nakä ni pua̱nykun yɛn thiɛŋ. Nakä ni pua̱nykun kä ti na ɣay ɣay wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋot ɛ mi ɛ wa mɛn ca lät kä yɛ. Mɛn ca lät kä yɛ wa mi tɔt ɛ Nuääri ɛ. Nuääri ɛ kɛn mɛn ca lät kä yɛn thiɛŋ cia jek ɛ bɛc. Mi ci riɛk tuɔɔk nɛy diaal ɛ nakä thor biɛli diaal ɛ nakä nakä ni thiɛŋ thi̱n. Thor biɛli diaal ɛ nakä nakä ni thiɛŋ thi̱n. Nakä ni gaat thieen ti gɔw thi̱n. Nakä ni gɔ̱a̱rkiɛn thi̱n. Nakä ni gaat ɛn buɔ̱m buɔ̱m thi̱n. Kä ŋotdɛ kɛ mi guɛc kɛ jɛ. Mɛn tëëkɛ thiɛɛŋ thilɛ luɔt. Kä ŋotdɛ nakä ni kɛ tëëkɛ dhɔr mi ca mɛ nɛk ɛ tɛmɛ ji̱ Jubɛ kä Nuääri. Dhɔr mi ca mɛ nɛk kä Nuääri ɛ ji̱ Jubɛ. Mi bi ji̱kiɛn bikɛ biɛt ya̱thi̱n kä Nuääri kɔn kä ŋuan. Mi ca dhɔrun nɛk kä Jubɛ la ya kueny kɛ kua̱r. La ya kueny kɛ kua̱r kɛ ɣöö bɛ yɛn bi wi̱dun kulɛ bɛ ruëc ba jiök kä nak a yɛ kɛ kui̱ Riɛk Macar. Nak a yɛ kɛ kui̱ Riɛk Macar. Pa̱nykiɛn kɛn thiäŋ ni kɔn ɛ ca näk kä Ethiopia. Ca kɛ näk kɛn diaal kɛn gaat in gɔɔ tɛm buɔ̱m buɔ̱m tin gɔɔ tin tha̱a̱ŋ in a kɛl kɛɛli gan. Ca kɛ näk kä ka̱n kä mi jiök i̱ ca duer la a gɔaa ni ɣöö ca ŋɔth. Gɔaa ni ɣöö ci kɛn ɛ jek. Kä wi̱i̱ ɛn a wa thiäŋ thilɛ mi ca jek ɛ kɛn ɛ bec. Kä nɛy te näk ɛ ka̱n kä mɛ kɛp. Thilɛ ram mi ca mɛ kɛp mi ci gat thiäŋ kä näk mi ca mɛ kɛp ɛn ɛ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ, thilɛ bar mi ca mɛ jek mi ca mɛ kɛp thilɛ. Dee kulɛ jek yɛ ŋa mi liŋ yɛn a latdɛ jɛ. Dee kulɛ jek yɛ ŋa. Ɛŋa nɛɛkɔ. Mi liŋ yɛn a tɛɛ kua la̱rä. Ɣöö bɛ gɛk. Liŋ yɛn a. Okay, thank you. Mi liŋ yɛn a latdɛ jɛ. Thank you. Cɛ gɔaa. Thank you. Nɔmɔ diɛlɛ jɛ guic. Jɛn dee lat yɔ. Tiɛt ro. Kuɛn ro. Duɔ̱ɔ̱p in bi jal kɛ na mi ti na wi̱cä. Ciɛ lo̱ŋ nathä. Yɛn mi ti yɛn kä border. Ɛ yɛn ɛ nɛy ti pɛl pɛl. Ɛ yɛn ɛ nɛy ti gaŋ kɛ ro. Ɛ yɛn ɛ nɛy ti tik ɛ guk ruac. Kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ ŋa̱c ɛ nɛy ti kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca dee nööŋ nyieth. Ca kɛ dee nööŋ tɛ̱̈ɛ̱̈ cikɛ nɛy ti la bakɛ. Ruacdiɛn ɛ kɛl. Cäŋ ci lɛ ben kɛ yio̱o̱ku ca i̱ bi kɔk. Ci na bi jek ti ba kɔk. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ wan wan. Kɛn ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi jek kɛn ɛ raar. Tɛth lɔcdiɛn kɛ mi käm kɛn ɛ na ɛ kɛn. Tɛth lɔcdiɛn kɛ mi jek kɛn ɛ kɛ latdiɛn. Ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi jiäk ɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Jɛn ba yɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛ yɛn a. Pa̱nykun go̱o̱rɛ ɣöö pa̱nykun yɛn ji̱ la̱rɛ. Bia buɔɔdɔrikun ɛn thieekä yɛ kɛ ɣöö cia ŋa̱c i̱ dhɔrun. Ɛ ciɛŋ mi la duɔ̱ɔ̱p kä ɛ ciɛŋ mi ci nuäärikun diaal cikɛ bɛ rɛydɛ. Bia ta̱a̱ŋdan ɛ bi yɛn kɛ luäk kɛ jɛ. Kä bi yɛn kɛ puɔt tɛ̈ɛ̈k kɛ jɛ. Bi yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ cia rɔ ŋa̱c i̱ yɛn ɛ nikä. Kɛ nhiam bi kɔn buɔ̱m ni ta̱a̱ŋ tekɛ yɛ. Yɛn thiäŋ diaal in kɔn ti kä lar ɛ panykun bia kɔn ruacɛ la yɛn. Bia kua̱rkun diaal kuäärun kɛɛliw ti kä lar ɛ bɛ yɛ gɔ̱r. Yɛn diaal yɛn nɛy den ti kä lar ɛ bɛ yɛ gɔ̱r kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Yɛn ji̱ dhuaar ɛmɔ kɛ ja̱a̱lkun. Mi wa raan jiäk kɛ ca raan gɛt. Mi wa raan jiäk ca raan nɛk. Mi wa raan jiäk ca nɛmɛ la̱t ba yɛ thiec yɛn ji̱ dhuaar ɛmɔ. Mäni mi bi thurbil jiɛɛni kä nyɛn nyaŋ ba ben i̱ guɔ̱mɛ cäŋ ɛmɛ tɔt cɛ bi jiɛɛk. Kööp bia gɔw. Mäni jiɛɛndun bä yɛn kä Gambɛlɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bɛ ɣööŋ. Kööp ba ŋa̱c iɛ ŋa ni ɛ puɔ̱ny puɔ̱ɔ̱nikun bia kɛ go̱r bia kɛ tiet ba kɛ kɛp ɛ ŋa. Ɛn ɛ tekɛ puɔ̱ɔ̱n mi la yɔɔt ɛ mi ci thurbil jiɛɛn. Kɛ thaak ɛmɛ thurbil ɛmɛ jälɛ teni nɛɛnɛ thi̱n. Kɛ teni ŋak thi̱n. Bia kulɛ ŋa̱c ɛmɛ nɛk yɛ ŋa. Bɛr ɛn kɔn ɛn te rɛy wecdun bi yɛn kɛ jakä jiɛn. Bikɛ ben kä yɛ täŋ. Bi yɛn kɛ ɣööth kɛ ɣöö bia security dun bia kulɛ ŋa̱c i̱ ben nikä. Bia kɛ ɣööth kɛn diaal. Bikɛ ben kui̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn bi ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p bär kä kɔn kä rɔ thöp rɔ tɔ kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ja̱a̱l kɛɛl kɛ bär i̱ kɛ mɛnhiku kɛ ɣöö go̱r ŋak a ti kuäär kä ma. A wuɔc duni ɣöö thilɛ gua̱a̱ ba wuɔcɛ. Ba nɛmɛ la̱t, ba nɛmɛ la̱t, bi kumɛ kulɛ ŋɔaŋ ba wee mɛ teni ŋak kuäär kä ma nakä nakä tetdɛ. Kä la̱t jɛ kɛ tet. Kɛ ɣöö mi cia yio̱w rialikä wiakä ka̱m yɔ̱a̱ŋ, wä yɔ̱a̱ŋ na nɛk, bi kumɛ mɛn te nhial bɛ kulɛ bɛ ŋa̱a̱c kɛ rual. Ɛ jɛn ɛ lät kɔn ɛ kɔn Nuääri kä Gambɛlɛ. Ɛn walɛ. Ɣöö wayɛ wut ɛmɔ. Ɛn tekɛ ko̱ ca na näk ɛ kui̱dɛ, kua rem ni nɛkdɛ kɛ na. Bi kumɛ Ethiopia bi wi̱cdɛ kulɛ jiɛɛk. Dɔ̱ŋ ba ram mi dɔ̱ŋ ba kuany. Dɔ̱ŋ ba nɛy diaal tɔ ba kɛ gɛr. Dɔ̱ŋ ba wä pɛn kä nɛy tɛ go̱o̱r kɔn kɛ. Ɛ jɛn ɛn tekɛ Nuääri ɛn walɛ. Bikɛ rɔ mat kɛ bɛr. Bi bɛr rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ. Bikɛ rɔ mat kɛ Nuääri tin te kä ja̱a̱ŋ, kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö Nuääri tin te kä ja̱a̱ŋ kɛ bɛr kɛɛl kɛ kɛɛl. Nuääri tin te kä ja̱a̱ŋ kɛ bɛr kɛɛl kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö bi buɔ̱m bɛ luny kä Gambɛlɛ, jɛn i̱ wa da̱k kɛ Gambɛlɛ mëëdan. Gambɛlɛ mi wa däk bi Nuääri bikɛ thil mi lat kɛ thi̱n. Ni kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti la bi mirmir ɔ thil ram bi luny jɔk. Bi kumɛ bɛ cua kumɛdan. Bi Nuääri ti dee ri bikɛ puɔ̱c kɛ ɣöö ca kumɛ gak kä rɛɛw. Ɛ jɛn i̱ lat kɛ thar i̱ mi ɛ wa ka̱p kɛ Gambɛlɛ. Jɛn ci luny thi̱n nyɔk ɛn walɛ. Kä nɛy te la ruac ɛ wi̱c ɛmɛ. Tin da̱k ɛ wec ɣöö ŋa̱c ɛ thok buny dap kɛ ɣän rul bunyni ɛ ɣän ŋu ɣän ŋu bä wec däk ɛ ba da̱k. Mi ci yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c yɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n bia wi̱i̱ ɛmɛ cäŋ ɛ jɔk. Mi ci yɛn ɛ ŋa̱c yɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n bia wi̱i̱ ɛmɛ cäŋ ɛ jɔk mëëdan kä Ethiopia la ka̱n kɛ ba ka̱n ni kä bra ŋa̱t kä ba ka̱n ni kä yetɛn. A wä kui̱ yiëër kɛn kui̱ yiëër. Kui̱ yiëër kɛn kui̱ yiëër. Dhɔr ɛmɛ ba ka̱n ni dhɔr Nuääri mɛn tok rɔɔd ni kä waar kä jɛn gua̱a̱th tok Nuääri thi̱n kä waar. Kui̱ yiëër kɛn kui̱ yiëër. Ba ka̱n kä ka̱a̱k, ba ka̱n kä ka̱a̱k, ba ka̱n kä ka̱a̱k. Bɛ wä, bɛ wä, bɛ wä, bɛ wä. Ka ŋak, ka ŋak, ka ŋak, ka ŋak. Kɛn ni ti kɛ thöl bä. Mɛni today. Mi ci rɔɔdu ŋäc ci ɛ ji̱n ŋa. Ba yi dhil moc kɛ riɛk a ram mi ben i̱ gua̱a̱r dɔ̱diɛn i̱ kɛ kölkɛ. Kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱n ti thi̱n bɛ ben jakä ben ba yi ben ŋut thi̱n. Pa̱ny bɛr ci kɛn ɛ fee kɛnɛ a ti yɛn wi̱c. Tiɛtdɛ bɛr tiɛtdɛ nɛ kun ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Rɛy Gambɛlɛ ji̱ ram ɛ ca kuany. Kä ɣa̱c ɣöö kä Gambɛlɛ. Gui̱cni gɔaa. Gui̱cni gɔaa. Lat faat ɛn ti thi̱n. Gɔ̱r ni nɛ ku te ŋäci. Bi nɛ kun ɛn cuäär. Bikɛ ŋa̱c i̱ ka̱a̱nikɛ. Bi ta̱a̱ŋdan ɛ bäkɛ bɛr bi ɛ ŋäc ja̱a̱nikɛ. Kɛ ɣöö bi security dan bi kɔn ɛ kulɛ luäŋ kɛ luäk. Kɛ ɣöö Nuääri tin kɔn ɛ cuäär tin bi ja̱a̱l kɛɛl tin bi ben bä i̱ kɛ kɔn ɛ ti kɛ kɔn ɛ tini tin kulɛ wä kä bɛr bikɛ ŋa̱c i̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ɣöö jɛn ɛn da̱a̱n ɛn da̱k ɛ wec kɛ ɣöö bi buɔ̱ny wi̱cdɛ kulɛ riɛɛr ba nɛy diaal ben juɔc raar. Tiɛtdɛ jɛ, tiɛtdɛ jɛ nɛmɛ jiɛkɛ. A ci pek ni ruac i̱ ca na näk ɛ bɛr, ca na näk ɛ bɛr, bɛr näk kɛ na ti kɛn kɛ dho̱r ti kɛn kɛ wi̱i̱. Ɛn wec ɛn da̱a̱n ɛn näk ɛ na thi̱n bɛ dee ji̱ kɛ jek kɛ minit. Ji̱ kɛ dee kɛ jek kɛ ba kɛ tɛŋ ɛnɛ. Nɛy dee näk ɛ na dee kɛ jek kɛ ŋa̱a̱n näk ɛ na tɔ̱nɛ ɛ wec ŋu. Ɛ wec ŋu ci ji̱ kɛ na cuɛl näk kɛ na. A buɔl la nyinyɛ kɛ nɛy tëë nak a cäŋ i̱ da̱ŋ dho̱l i̱ pay nɛm i̱ pay moc kɛ buɔt. Ɛŋu tëëk ɛn tɛm. Ciɛ manɛ kɛn la nyiny kɛ buɔl kɛ ji̱ buɔl kä. Ŋäc ji̱ buɔl kä kɛ pekɛni. Ji̱ buɔl kä ŋäc kɛn ɛ pekɛni kɛ nɛy tëë cäŋ i̱ da̱ŋ mëë ci kɛn ko̱ri tɔɔt tuɔɔkäni. Mëë cikɛ ben ba ko̱ri bɛ luɔc jɔk kä buɔl cikɛ kui̱ kɛl waŋ kä buɔl. Kä ca kɛ luäk. Ŋäc ji̱ buɔl kä kɛ a yɔm mi nɛ kɛn ɛ kɛ. Ŋäc ji̱ buɔl kɛ thɛk gua̱a̱ bikɛ ɣöthi. Kɛ ɣöö bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bikɛ nyieny kɛ kɛ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bikɛ nyieny kɛ kɛ ɛn ko̱r ɛmɛ mɛ lo̱k ɛmɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bɛ dhil cop. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bɛ kɛc ɛn wi̱i̱ wändaanɛ, bɛ kɛc ɛn wi̱i̱ wändaanɛ, bɛ kɛc ɛn wi̱i̱ wändaanɛ, bɛ kɛc ɛ bɛ kɛ yiath ya̱a̱ŋ ɛ bi ko̱r ɛmɛ nyieny. Bɛ bɛr bɛ buny jakä jiɛn. Cäŋ bä ko̱r bi buɔ̱nydun da̱a̱ guic kɛ nyin kɛ cɛ bä riɛt ti tëë ko̱r tɛɛrɛ mi wee mat kɔr bɛr kɛnɛ nuääri. Bi duŋ da̱a̱ cuɔ̱ŋ ni baŋ bɛ nyuur ɛn buɔ̱ny kärɔadɛ. Ba bɛr ri̱w da̱a̱ wecɛ tekɛ thi̱n. Kä thɛm bɛ lɛl. A kua la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. A la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bi kɔn kulɛ tekɛ maar. Bi kɔn kulɛ tekɛ mal. Banɛ kulɛ tekɛ mi banɛ jek. A ca la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p nyɛ gath kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ji̱n Kuoth Nhial mɛn cɛ lar kɔn ti kɔn kɛ mi ci kɔn ɛ jek. Ɛn täämɛ la kɔn wee yio̱w South Sudan bi kɔn kɛ cam kɛ kɔn ji̱ South Sudan bä. I̱ kä kɛ bi kɔn pal guic yɛn ɛ dee kɔn te mal. Guic yɛn ɛ dee kɔn te mal. Ɛŋu ci riet ɛn cia liŋ mɛn ca lat ɛ gökdan jɛn ɛ tiec ɛ tɔ̱ ciɛn kɛ tim. Tiec tëë latkɛ, tiec Sudan tëë latkɛ kɛ buɔ̱m kɛ ŋa̱t dɛ kɛ ɣɔɔ yɔlɛ. Kɛ buɔ̱m dɛ tëë buɔ̱m tëë kɛ dɛ mëë tëë kɛ jɛ. Jɛn i̱ cakɛ nhɔk. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cikɛ ben duɔ̱ɔ̱p. Yio̱w Salva Kiir Mayardit ti ŋunɛ kɛ tetdɛ. Cäŋɛ yio̱w liɛthdan cikɛ yio̱w kɔn. Ɛ tɛmɛ la yɛn a guic ba wee cuɔ mat kɛ kuth kɔ̱kiɛn. Mi ca i̱ ben jiök ɛ tɛ yaŋ ɛmɛ ca i̱ nakä ni jɛ. Cɛy-tan ɛ cual i̱ ŋu ɛ cɛy-tan ɛmɛ ca buɔk ɛ jɛn ca kulɛ näk ɔ. Kä jäl kɛ Baibol di mi̱th thi̱n. Di wä bi nuerin cäŋ ɔ ji̱n i̱ ci pal ci dee mi̱th. Kä ci Kuoth a lar i̱ mi ca i̱ ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Cu thiecni jɛ mi ca ka̱m i̱ duni la pal. Ca mɛn ca nööŋ nhiamdu. Puɔ̱ny Yecu ruac ni puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn i̱ ca mɛn ca nööŋ nhiamdu thil thiec. Bi kulɛ pal i̱ Kuoth. Kɛ ɣöö bɛ mɛn ti thi̱n bɛ wuɔc. Kä cɛ ben nyɔk ɛmɛ latdɛ jɛ mɛn bä raar thokdu ɛ jɛn näki. Mɛn cami thilɛ duɔ̱ɔ̱r ca lueŋdɛ wuɔc. Cia nɛn. Mi nööŋɛ ji̱ yio̱w. Mi nööŋɛ ji̱ yio̱w raan. Jiökɛ ji̱ cam yio̱w ɛ tɔ̱ni kä yio̱w ɛ tɔ̱ni kɛ ti bi bɛ luɛŋ ni ji̱. Ɛ nööŋ kɛ ram mi raan cikɛ bi cam kɛ ŋi̱i̱c jɛ bɛ i̱ bɛ luɛŋ. Ŋi̱i̱c jɛ bɛ i̱ bɛ luɛŋ. Yio̱w Salva Kiir Mayardit mi cam kɔn kɛ walɛ cikɛ kɔn Christian ni kä cikɛ kɔn nɛy di nhɔakɛ rɔ. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn rɔ nɛk. Yɛn nɛy ti ŋot kɛ duɔ̱ɔ̱p Salva Kiir Mayardit ɔ. Ji̱n ci bi ŋɛɛr kɛ ɣöö jäli kärɔa. Ji̱n ci bi ŋɛɛr kɛ ɣöö ci nɛy ti kuɔr cikɛ jiɛɛn. Kuoth mi cuali Dɛŋ Tɛth cɛ lat, cɛ kɔn cɔl kɔn diaal kɔn Nuääri. Kä cɛ lat ɣöö ŋuan ni Nuääri tin kɔn ɛ bi jiɛɛn. Cɛ lat kɔn ɣöö ŋuan ni Nuääri tin kɔn ɛ bi jiɛɛn. Ji̱ Nuäärä kɛl ɛmɔ. Ma wä riɛt Dɛŋ Tɛth wä kɛp kɛ tet cueecdɛ mɔ. Ma wä riɛt Dɛŋ Tɛth wä kɛp kɛ tet cueecdɛ mɔ ji̱ Nuäärä mɔ. Mi ti wec muɔt. Mi ti kä guŋ jaadööl. Mi ti kä rɛɛm a ya̱a̱. Mi ti kä ma jiök. Ji̱ Nuäär ɛ kɛl ɛmɔ. Mi ti kä Lɔw Nuäär. Ji̱ Nuäär ɛ kɛl ɛmɔ. Mi ti kä Pangak. Mi ti kä Bentiu. Ji̱ Nuäär ɛ kɛl ɛmɔ. Mi kɛ yɛn ɛ bärɔw. Yɛn ti ciɛ lar ɔ riet yɛ ca lar ɔ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth i̱ ɛ gua̱a̱dɛ. Yɛn ɛ bärɔw bia cikɛ nɛy tëë kɔn tëë ci ko̱r wä tɛr kä Gideon. Mi go̱o̱r ɣöö bi ɛ kuɛn yɔk kä Baibol bi ɛ wä kuɛn kä ŋa̱t i̱ kä mɛn cɔal i̱ kä ŋa̱t i̱. Cɛ rɛ mi tëë kä ŋuä ci ciöt ruec. Ciɛ kua̱ri. Tëë kä ciök 7 di yɛ kulɛ jiɛ kä ciök 14 kä bɛth 14 inɔnɔ. Bɛ nyɛ go̱r gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɛ ciöt ɛ pa̱r wi̱c. Gideon mi ca jiök ɛ ɣöö ji̱n wer ko̱r. Kä wä lɛm ni na bikɛ wä lap, bikɛ wä lap. Nɛy ti ci lap kɛ thukiɛn tɔ kɛn bi ko̱r ɛ tɔ wä tɛr. Cu ni cu kɛn ɛ nɛy ti kur bärɔw. Kɛn tëë cɛ naŋ. Ɛ kɛn tëë cɛ naŋ, kɛn tëë cɛ naŋ ko̱r. Pua̱nykun ɛ walɛ nɛmɛ. Cɛ rɛ mi ɛ Samuel. Ɛnɔ. Ɛ walɛ nɛmɛ. Mi wëë wee tuɔɔk. Ɛ ɣöö bi yɛn ɛ tɔ̱ni bia ro̱du luäŋ ɛ bia riɛt in kɔn ɛ ca lat ɛ Dɛŋ Tɛth. Ɛ bi yɛn kɛ la lät. Cua diɛɛr kɛ ɣöö Nuääri te ŋuan kɛn. I̱ kakä cɛy-tan mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit an te ma yio̱o̱k kɔn ji̱ keny i̱ ci kɔn diaal jiɛɛn. Kɔn ji̱ keny i̱ cakɛ jiɛɛn kɔn diaal an te mɛ jɛ thil raan. Cu diɛɛr kɛ mi ci nɔmɔ. Cu diɛɛr kɛ mi ci nɔmɔ. Cu diɛɛr kɛ mi ci nɔmɔ. Ɛnɔ. Lot ɛ jɛn ji̱n. Ram ɛ nhiam. A bi tëk a luäŋ. Jɛn ji̱ ram a bi tëk a luäŋ run. Ɛnɔ. Jɛn ji̱ ram bi tëk a luäŋ run. Jɛn ɛmɔ di lar yɛ ma. Cua diɛɛr kɛn ti diaal ɛ tɔ thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt. Ɛ kɛ ci kɔn no̱o̱ŋ riɛk ci mɔ ci kɔn ɛ nɛy ti kɔn kɔaŋ. Ci kɔn ɛ nɛy ti kɔn kɔaŋ. Thilɛ mi luäŋ kɔn ɛn tɛmɛ kä nyin kɔn, ci nyin kɔn ci kɛn ɛ ti. Ɔ, ɛ ruëëc, ɛ ruëëc, ɛ jɛn, ɛ jɛn. Biɛ wä jiäk kä ruëëc, biɛ wä jiäk kä ruëëc, ruëëc ciök 7. Bɛth 14. Jɛn gua̱n ti Gideon ti thi̱n, ti kä ruëëc ciök 7, bɛth 14. Ɛnɔ. Ɛ jɛn guamɔ. Ɛnɔ. Ti kä ruëëc ciök 7, bɛth 14, jɛn gua̱n biɛ wä jiäk thi̱n. Ɛnɔ. Kɔn ram a bi cuɔ̱ŋ kɛ riet i̱ ca lar. Ɛ jɛn ram a la winner. Kɔn diaal kɔn Nuääri banɛ thia̱a̱y. Kɔn diaal kɔn Nuääri banɛ jɛn thia̱a̱y canɛ nɛnɛ. Teni na kɔŋ kɔŋ nɛ. Teni na kɔŋ kɔŋ nɛ. Lat ɣän ti ca dee lat. Ba ram a bi cuɔ̱ŋ. Ram a bi cuɔ̱ŋ. A cäŋ cuŋ, a cäŋ cuŋ ni ɛn puɔ̱nydɛ. A ram a dan rɔm mut wi̱i̱w kä ruaadɛ. Cäŋ a jɛn cuŋ a ci nɛy diaal pɛn raar jɔɔdɛ. Ŋuɔ̱tɛ. Cäŋ wëë cɔl ni cay ni. Ŋotdɛ bikɛ gua̱a̱mɔ bi kɛn ɛ la̱t. Ram bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ mɔ ŋotdɛ bɛ gua̱a̱m bɛ la̱t kɔn diaal yäŋ canɛ thia̱y. Cuanɛ cäŋ cuŋni puɔ̱nydɛ kärɔa. Cäŋ cuŋni puɔ̱nydɛ kärɔa. Jɛn gua̱a̱mɔ dee mat jɛ mɔ. Kä duŋ Ethiopia. Ba ku ben kä tin kɔ̱kiɛn. Tiɛtdɛ jɛ, tiɛtdɛ jɛ. Lɔcdɛ jiäkɛ, tiɛtdɛ jɛ pa̱ny. Ana ci loc kä rual. Ana ci loc kä rual. Kɛ mat ja̱ŋ. Tiɛtdɛ rɔ. Yɛn ji̱ buɔɔdɔr kä tiɛtdɛ rɔ. Ji̱ dhuaarɔ kä kuɛ nɛɛkiɛn, ji̱ dhuaarɔ kä kuɛ nɛɛkiɛn. Kɛ kɔn diaalɛ kä Gambɛlɛ, kɔn ji̱ Gambɛlɛ te ruac kɛ Gambɛlɛ. Kä gaat kɔn ka ko̱r, gaat kɔn ka ko̱r kä Ethiopia kɛɛliw. Kä kɛ kɛ la diec ni tɔ̱ni kä Ethiopia kɛɛliw. Cuanɛ gaat kɔn cuanɛ kɛ moc kɛ thil ruickɛ. Ja̱ŋnɛ kɛ kä bi kɛn tekɛ luɔt. A bi thia̱y di̱t ɛ wi̱i̱ a lar ɣöö bi raar ji̱n gatdä wer kä buny tin kɔn den thil nhɔakä bia wä ja̱l kɛɛl. Kɔn ciɛ lät. Kumɛ mɛ ti kɔn kɛ maar kɛ jɛ kä Ethiopia. Ɛ jɛn Ethiopia puɔ̱nydɛ. Kumɛ Haile Selassie. Ethiopia. Ɛ jɛn ram mɛ ti kɔn kɛ maar kɛ jɛ. Kumɛ Haile Selassie kä Ethiopia. Ɛ jɛn kumɛ mɛ la diɛl mɛn ti kɔn kɛ maar kɛ jɛ. Kɔn Nuääri tin te kä Ethiopia. Kɔn Nuääri kä Bentiu kä Bärɔw. Kɔn Nuääri kä Sudan kɛɛliw. Kɔn Nuääri kä Kuoth Nhial. Ɛn cɛɛk. Ɛ jɛn kumɛ mɛ ti kɔn kɛ maar kɛ jɛ. Kumɛ mɛ biɛ larɔ. Ti girɛni mi bi kɛn ɛ lar i̱ ci kɛn bi te kɛɛl kɛ Ethiopia kä bikɛ kɔn mi mat thi̱n kɔn Nuääri. Cuanɛ wä kä duŋdiɛn. Cuanɛ wä kä duŋdiɛn. Ci kɔn maar kɛ kɛ. Thilɛ kɔn maar kɛ kɛ. Cuanɛ wä kä duŋdiɛn ti kɔn kä kumɛ Ethiopia. Ëë jäl kɛɛl kumɛ mëë juɔc Italian. Ɛ jɛn kumɛ mɛ la diɛl ɛn ti kɔn kɛ maar kɛ jɛ. Ram mi tekɛ tɛr kɛ kumɛ mi ci kumɛ nɔmɔ. Cu wä jɔɔdɛ. Cu wä jɔɔdɛ ji̱ ram ɔ. Wer kä gat mi la gat Ethiopia mi lat ɣöö kumɛ wä Ethiopia ca bi da̱a̱k. Wä Ethiopia ca bi da̱a̱k kiɛ da̱a̱k bi. Wä Ethiopia ca bi da̱a̱k kiɛ da̱a̱k bi. Wä Ethiopia bɛ buɔ̱m ni wal mɛni walɛ bɛ buɔ̱m. Mɛni cäŋ jɔak bɛ buɔ̱m. Bɛ ti cuŋkä ala Ethiopia. Ɛ jɛn gat ɛmɔ bi jal kɔɔrä. Kɛ ɣöö jɛ la cutɔ kä Ethiopia. Ɛ jɛ la riɛk Ethiopia. Kumɛ nɛmɛ mɛ ti kɔrɛ kɛ jalam ni mɛ. Kumɛ mɛ ti kɔrɛ kɛ jalam ni mɛ. Ci kumɛ dan. Gat mi te jɔɔdɛ bi dɛŋ tɛɛthɛ naŋ. Gat mi te jɔɔdɛ bi dɛŋ tɛɛthɛ pen ruec. Gat mi te jɔɔdɛ ba riaw baaŋ. Gat mi te jɔɔdɛ. Thilɛ mi bɛ jek forever. Gat mi dee wec kɛ ruac kɛ lɛp mi tëë kä America. Bi Kuoth ɛ te dhɔran bɛ nyuɔ̱th mɛn tekɛ jɛ. Ba kööt ba luɔc cieŋ bɛ wä te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ Kuoth ɛ cɔal i̱ dɛŋ tɛth cɛ naŋ raar. Mi cɛ i̱ guic moc ina kɛ rik. La jɛ ben ɛ läth ɛ ŋuädu. Bɛ yiɛn i̱ ɛ ciɛ bi nyɔk. Cɛ naŋ kɛ raar. Bɛ lɛt kä na go̱o̱li one by one. Bi gɔaa ni ɣöö bi rɔ jakä jal bi biɛt. Ɛ bi wä di̱l. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ te lat kɛ rɔ kɛ guɔ̱thkiɛn bi biɛt. Jɛn ɛn bi luäk. Kɛ ɣöö mi thilɛ mi luäk na. Ɛ thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r mi di luäk mi di kam na. Di na luäk kɛ jɛ bi duŋdu a biɛt ci na bi luäk kɛ ɣöö duap kɛ mac. Bi biɛt. Nɛy ti te thɛr inɛ tini bɛ Kuoth Nhial kɛ jek ni gööl. Bɛ Kuoth Nhial kɛ jek ni gööl. Tiɛt rɔ. Raan ŋäcɛ ɛ ɣän kuɛ̈ɛ̈ mi bumbum mi ciɛɛr a bä ɣɔ̱a̱ŋ maac. Kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱ɔ̱r kä guicɛ kɔn. Kuoth ɛn tëë guicɛ kɔn. Kuoth ɛ te piny muɔ̱ɔ̱n kä te cieŋ nhial kɛɛliw. Kä ŋäc nyin kɛ tin cɛ rialikä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋäc kɛ jɛn ɛn guäth ɛ cɛ kɛ tɔ̱ɔ̱k thi̱n guicɛ kɔn. Cuanɛ rɔ tɔ̱ɔ̱k case. Ɣöö tɛmɛ yio̱w cam kä li̱w na cam mi yio̱w South Sudan kä li̱w. Jek kɛ ji̱ gööli. Ɛ ji̱n i̱ ɛ maar kamdun yɛn Salva Kiir Mayardit bɛ yi bɛ näk. Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ riɛm. Rial ni ro̱o̱kä. Jɛn ɛma diɛ lar yɛ ma duŋ South Sudan duŋ wec ni cɔali Ethiopia cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ jiec. A wuɔc ciɛ wuɔc kɛ ga̱a̱ti. Ji̱n Doctor Gatluak Ruɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱ ca nyɔk ɛ wuɔc kɛ jɛ. Mi ci run da̱ŋ rɛw thuɔ̱k kä ji̱. Yɛn ɛ mama Metu, ba yɛ lɛ gɛr kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ thiak thiak. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ ben nhial kɛ wun mi cɔal i̱ Doctor Abiy. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö dee wecdɛ däk. Kɛ ɣöö Doctor Abiy ɛ kuäär mi ciɛ go̱r i̱ bɛ wecdɛ bɛ jakä ba lɔth. Ɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ti tekɛ luäk. Wi̱i̱ ti ŋäc wi̱i̱kiɛn. Kɛ ɣöö ni wec tëëkɛ kuäärɛ ŋäcɛ nyinkɛ. Täämɛ ca jek Ethiopia wec kɛl mi bumbum. Mi jak nɛɛkɛ kä bi kɛn ɛ naa. Kä jak rɔɔdɛ kä ba raan go̱o̱rkɛ ram mi thil luɔt mi yɛy yɛy mi ba wec wä dɛk kɛ jɛ. Cikɛ kuäär ëëdan ëë te wi̱i̱ kɔam. Mëë ca wec däk kɛ jɛ. Ɛ jiäkä ni ram mi nakä na cuŋkä. Naŋ kɛ kuan naŋ kɛ ci tuak naŋ kɛ ni kä Arab world kä Addis Ababa. Jiäkä ni gua̱a̱th ci na ja̱l thi̱n. Go̱o̱r kɛ kuäär mi ci kuäär ɛmɔ. Ca ram mi cɔɔr rɔɔdɛ Ethiopia. Bi raan ben kä Ethiopia ŋäcɛ Ethiopia wec mi tekɛ ji̱kɛ. Wec mi tekɛ kumɛ dee bi thiec ala ɣöö dun William ca go̱r. Kä Kuoth ëëdan ëë jak Ethiopia kä te cuŋkä. Kuoth ëë käm Ethiopia kämɛ bɛɛr. Bɛ Ethiopia gaŋ walɛ. Kä ji̱ tɛr weny muɔ̱ɔ̱n ti ci thukiɛn yiath kä Ethiopia. Bɛ Ethiopia bɛ ka̱m buɔ̱m. Bɛ Ethiopia bɛ ka̱m ruec. Bɛ kuäär in te kä Ethiopia bɛ ka̱m buɔ̱m. Bɛ nɛy diaal in kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ dee kuäär ɛmɔ dee jiɛɛn. Ɛ kɛn kuäär in go̱o̱r dɛŋ tɛth ɛ kɛn in ni cop. Bɛ kɛ gɛɛr raar bɛ kɛ jakä nan. Bɛ wec ɛ moc kɛ riɛkdɛ. Bi Ethiopia duɔth alone. Mɛni mi ci kuäär wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth cɛ kɔn ben. Bi Ethiopia kulɛ da̱k. Kɛ ciötdɛ Dɛŋ Tɛth kɛ ɣöö lat kɛ jɛn. Kɛ ɣöö lat kɛ jɛn bɛ kɛ dhil ben direct bikɛ cop kɔn wi̱i̱ da̱a̱n diaal thilɛ luɔt. Ɣɔ̱a̱ŋ banɛ loc ni tet kädɛ. Bɛ Ethiopia bɛ kä duac piny ni gööl yɛn i̱ diaal kɔn jak Ethiopia kä bi tekɛ riɛk, bia tekɛ riɛk gööl. Kä bi Ethiopia bɛ mat. Bɛ riɛt kut kɛ mi cɔal i̱ Doctor Abiy ɛ liŋɛ ni kä kɛɛl ɛ bɛ rɔɔdɛ mat. Macdɛ mɛ bɛ yɔt ɛ bɛ gua̱a̱m a nuɔɔrɛ bikɛ mat. Jɛn tɔt ma dee luɔc ɛmɔ. Kɛ ɣöö ti yɛn kɛ tɛr. Iran bi nɛ gua̱a̱m a go̱r ɣöö dee lo̱c jɔk cɛ däk. Cia bi nyɔk. Ɛn jɛn. Yɛn joc kä loc. Tiɛtɛ rɔ. Cuanɛ loc kuäthkä. Cuanɛ loc kuäthkä thilɛ ko̱r. Ban mi tëëkɛ ko̱r bi ben. Kɛ nɛy te kɔn ɛ te thieekä te nakä bikɛ ro̱o̱diɛn tit. Ca bi lo̱ thol kɛ. Bia rɔ tit. Mɛn dɔŋ a jɛn i̱ cia nɛn. Ca lan i̱ wen bä. Tëëkɛ gua̱a̱th tɔt i̱ ciɛ jakä bä ruac thi̱n. Ca lat i̱ tëëkɛ ko̱r i̱ ci ben pan. I̱ ci ko̱r ben i̱ an tɛmɛ tëë yiëth kä an tɛmɛ ruacɛ ta̱a̱n i̱ kä ruacɛ kɛ raan kä prɔn kɛn diaal thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn i̱ cia nɛn ca lat ɛ media, Duŋdi̱t Media. Correct word ɛ jɛn i̱ ci Duŋdi̱t Media lat kä ca lat bä kɛ puɔ̱ni. Ɣöö thilɛ ko̱r i̱ ci ben. Kä ja̱a̱ŋ kɛn kɛ ben. Kɛ gua̱a̱th ɛ thilɛ ko̱ri ci ben ci kɛn ɛ dee tuɔɔk bat ci kɛn ɛ guic i̱ jiɛɛŋ. Ca lat ɛ kuäär ɛn dan ɛn la ɛ la kuäär ɛn di̱t kä ŋa̱t ɛ kä Malakal. Ca lat ɛ kuäär ɛn di̱t kä Malakal. Kuääran. Ɛ jɛn ɛmɔ tëë mi cä lɔ lat gölkä. Pan ca lat ɛ jɛn kuääran kä kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kuääran in di̱i̱t kä Malakal ni Kɛny Ŋuth. Cɛ lar i̱ bɛ luɔ̱ɔ̱c yɛ thilɛ ko̱r ci tuɔɔk mi ci ko̱r ben bɛ luɔ̱ɔ̱c yɛ ɣöö ci ko̱r ci rum. Ko jɛn governor ran kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kä Upper Nile kɛɛliw. A weni kä tɛ̈t ram mi nhɔkɛ a ɣöö nɛnɛ raan a ɣöö bi̱i̱ ba ŋɛ jɛ ɣöö governor ɛ wut mi cɔal i̱ Kɛny Ŋuth. A jɛn governor ran tekɛ kɔn diaal a weni kä cay a jɛn governor ran. Inɔnɔ. Jɛn dan jɛn ram mi ciɛ lar pan mi ca ko̱r mi ci rom ba lar jɛ. Jɛn ram mi ciɛ lar pan kä ca cu lat a Duŋdi̱t Media ɣöö true a ɣöö thilɛ ko̱r ci rom. Mɛn naan te rɛy lɔɔkä bä. Mɛn diɛ mat thi̱n ɛ mɛth rɛy lɔɔkä. Kɔn kuanɛ pɛl kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kuanɛ pɛl kɔn Nuääri tin kɔn ɛn te lat kɛ lia̱a̱ Nuääri jiɛkɛ kuanɛ pɛl kä media. Mɛn dɔ̱diɛn thilɛ kɔn pɛlikä. Ji̱ ram mi lat ɣöö ɣɛɛ i̱ watdɛ ca kuany kiɛ ɣän ɛ ɣän raan dhɔaar ɛmɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan dhɔaar ɛmɔ mi wi̱i̱ ruac kɛ riɛk ɛ te dhɔran. I̱ ti̱i̱ kɛ duer. Biɛ ŋa̱c i̱ ci duer mat kɛɛl kɛnɛ ram ɛmɔ mi wi̱i̱ wä guɔ̱ɔ̱r i̱ jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛn i̱ ba na kɛn kärɔ̱diɛn. Dɛŋ Tɛth cɛ lar i̱ bä raan kɛn ɛ la jɛn kɛ riet ɛmɛn cɛ lar. Tɛmɛ ci kɔn ɛ cu nɛn ni kä Dɛŋ Tɛth nɛy dee kɔn ɛ cɛ puɔ̱ny kä ɣöö kɛ ji̱ tɛr. Kɛn dee jiäk riek kä tɔ. Nɛy tëë kɛn ɛ ciɛ manikiɛn puɔ̱ny ka tëëkɛ jiäk kɛn ti gɔw, jiäk raan kuääri, jiäk gaat ku gɔ̱a̱ri, jiäk tëk mi gɔaa. Kɛ ɣöö ci Dɛŋ Tɛth ciɛ lor kɛ mi gɔaa. Nɛy tëë kɔn ɛ ci Dɛŋ Tɛth gak karkiɛn ti kɛn kɛ rik. Mɛni walɛ bä mi ɛ ram mi moc na kɛ riɛk. Cu rɔɔdu, cu rɔ mɛtɛ i̱ ɛ guuri kiɛ ciɛkdu kiɛ gatdu. Woc rɔɔdu kä jɛ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä guɔ̱ɔ̱ri jɛ bi tekɛ duer. Ji̱ nɛ ruac in ca lat ɛ Nyandɔw. Ruac in ca lat ɛ Duŋdi̱t Media. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Tëëkɛ ram mi ciɛ lat mɛndan kä la̱a̱ny cɛ lar inɛnɛ i̱ kɔn i̱ cuanɛ ro̱o̱dan ɛ latɛ. Kɔn i̱ go̱o̱nɛ ni maar. Kä nɛ kɔn i̱ ci wä kui̱ Salva Kiir Mayardit i̱ cuanɛ juuc ni rɔ dɔɔr. I̱ kä ko̱r ɛn ca tɛr i̱ ɛ ko̱r ay ɣöö Kit Gua̱a̱ŋ kɛnɛ a ji̱ kɛnɛ ay ɣöö bi̱i̱ba. Ɛn ɣöö bɛ lat i̱ a ji̱ ɛ jɛn in ci ben. Ɛ jɛn in ci ji̱ ay ɣöö bi̱i̱ba ben, ben nööŋ ko̱r cɛ lo̱k. Kɔn canɛ bä maar kɛ ɣöö lat kɔn kac. Kɔn canɛ bä maar kɛ ɣöö mat kɔn ro̱o̱dan rɛy rikä. Ci yɛn bä maar kɛ kɔn banɛ maar kɛ thuɔ̱k. Banɛ maar kɛ thuɔ̱k. Wut mi cɔal i̱ Tuny Nyaŋ cɛ lat cɛ ŋi̱i̱c kɛ lɛpdɛ. A ɣöö jɛn raan kumɛ. Thilɛ ɣa̱c ɣöö Kitgua̱a̱ŋ mi ŋot ɛ la ɣa̱c ɣöö Kitgua̱a̱ŋ ɛ ɣa̱c ɣöö kumɛ, ɛ ɣa̱c ɣöö kumɛ. Kɔn cuanɛ rɔ nɛk kɔn Nuääri. Kä röödan bi kɔn ja̱a̱ŋ kulɛ moc kɛ credit. Ja̱a̱ŋ ci kɛn nɛ kɔn jiök i̱ wiaa nyieenyɛ kɛ nɛɛkun. Ɛn tɛɛ bi kɔn ben nyieny bi kɔn rɔ ben rol kɛ kɛn a i̱ ɣöö kɛɛl ɔ ruɛɛ rɔɔdɛ dee rɔni. Kɛ ɣöö ba kulɛ wä gɔ̱rä ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱ni kɛ kɛn Nuääri ti kɛɛl tɔ̱ kɛ kɛn ci rɔ wä nɛk tɔ̱ni kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ liŋ. Kä bi kɔn ɛ ben lar i̱ yes i̱ ɛ true. A thuɔ̱k a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛt kɛ jɛ kä media ni ti raan kɛ 20 year kä media kiɛ 15 year. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋ ba i̱ ŋɛ̈th kɛ jɛ ji̱n kuäär kä media. Kɛ kun ɛ kun la cua̱th maac kä ruaadu näk kɛ la ji̱n. Ɛ ji̱n i̱ ɛ ji̱n kuäär Nuääri kä näk kɛ i̱ kɛ kɛn näk ro̱o̱diɛn kä ro̱o̱diɛn tɔ̱ni. Mëë ci kɔn ɛ ɣɔn ɛni ci gat gua̱a̱th len ɛmɛ jɛ lar cäŋ i̱ ɣän i̱ mëë palä ɣöö mëë mat rɔɔdä kä Nuäär, kä Nuäär youth. I̱ bi ɣän ɛ youth. I̱ ɛ ɣöö bi Nuääri ja̱l kɛɛl. Ja̱l Nuääri kɛɛl. Mëë ca wä tëëkɛ youth malkɛ bi Nuääri ja̱l kɛɛl kɛ youth malkɛ. Youth malkɛ ca naŋ kä Nasir. Ca naŋ kä Maiwut ci guut ɛ ben ɛ ŋuut ɛ. Ɛn ci guut a da̱k. Ci guut a nɛk. Nɛk naan rɔ. Cɛ tekɛ guut dɔ̱diɛn mi kɔn ɛ jek. Ɛn nhök kɛ ku kɔn rɔ la mat kɛ jɛ ja̱a̱n nikä. Ca lia̱a̱. Cualɛ ben nyɔk ɛ ɣa̱t ɛmɛ ca lar i̱ ci naar ɛ ku mat kɛ youth cu naar ɛ bɛ rɛɛ dɛɛr. I̱ tëëkɛ Nuääri, tëëkɛ gaat Nuääri ti bi kumädiɛn tɛɛr ɛ la kɛn ti bi cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn tɛɛr. Ci bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛn walɛ ci kɔɔr cɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋa? Ɛn i̱ cɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣa̱c ɣöö ɛndan ɛ kula cuut. Mɛ kula kumɛ mɛn ti kɛ tɛr kɛ Salva. Ɛn i̱ jɛn cɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Mëëdan ca wä mi ciakɛ kɛp kɛ mɛc ɛ tɔ̱n i̱ yɛn dhɔl cua kɛ kɛm ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö ma na̱k ɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Kɛn mɛc ɛn i̱ ca ji̱kiɛn la bɛ nɛk nɛy dee cikɛ tɔ̱w. Ci ji̱kiɛn ëë cikɛ tɔ̱w cikɛ rɔ bɛ nyɔk ɛ ma̱t kumɛ. Mɛn kula solution ɛŋu dee kɛ kulɛ cɔl ti kɛ nɛy tɔ̱ni cikɛ rɔ nɛk baaŋ. Dee kɛ cɔl kɛn cikɛ rɔ näk baaŋ. Kɛn kui̱c kɛn mɛ näk kɛn rɔ. Cikɛ rɔ näk baaŋ. Kɛ cikɛ ko̱r mɛ baŋ tɛr kä cikɛ rɔ den nyɔk luc gua̱n tɛr. Cikɛ rɔ näk baaŋ. Kɛn kɛ ŋaani cikɛ rɔ näk baaŋ. Kɛ mi ci rɔɔdu näk kɛ raan biɛ dhil cuɔp mɛni guutdɛ a ɣöö mɛ näk kɛ ji̱ kiɛ näk kɛ ɣä mɛni mi ciɛ luɔcɛ ca duer. Mi bi rɔɔdu wä mat la nhiɛɛny bi rɔ ma raan baaŋ ɛ thilɛ solution. Ɛ ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n ŋa? Luɔt ɛ ɣöö cɛ pak baaŋ. Ɛn tɛ̱̈ɛ̱mɛ ci kɔn loc thi̱n nyɔk wä kɔn lɔw nyɔk ɛ dɛk. Bikɛ rɔ näk. Bi kɔn a lar i̱ cua nyieeny, cua nyieeny. Ciɛ thuɔ̱k. Kɔn diaal ti kɔn kɛ maar kɛ lɔw kɛ kɔn gaat lɔɔkä kɛ kɔn gaat thilɛ ram mi thil riɛm thi̱n. Gɔaa ɣöö bi thuɔ̱k bi ɛ lat ɛ ɣöö wec ɛma ci däk ba. Gaat ci ro̱o̱diɛn jiɛc rɛy lɔɔkä kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ wä ben la ja̱a̱ŋ. Gɔaa ɣöö bikɛ gaat ɛn kɔn te rɛy lɔɔkä. Bikɛ rɔ ben näk kɛ kɛɛl a ɣöö näk kɛ ni rɔ kɛ gaat ja̱a̱ni cikɛ rɔ näk kɛ la gaat lɔɔkä kärɔ. Mɛni ɛ Kuoth Nhial ŋɛɛcɛ. Ca history diɛn ca bi bɛ yar. Kua history ja̱a̱ni kua lɛ viɛl. I̱ ci gaat lɔɔkä cikɛ rɔ näk kärɔ kä mëëdan ɛ tekɛ kɛɛl kɛn kɛ rɔ näk. Bikɛ rɔ ben näk kɛ ɣöö ci gaat ja̱a̱ni ben cuɔth dhɛriɛn. Bakɛ dhil lar i̱ gaat ja̱a̱ni kɛ kɛn ci ben tɔ cikɛ gaat lɔɔkä ben näk. Ko̱r i̱ ci yiëëth mëëdan ɛ ko̱r gaan lɔɔkä kɛ gaat ja̱a̱ni. Ciɛ ko̱r gaan lɔɔkä kä ro̱o̱diɛn nɔ. Ciɛ true. Kɛ gaat lɔɔkä kɛ kɛn ci nyieny tɔ̱ni kɛ gaat ja̱a̱ni. Tin ci ro̱o̱diɛn wä ciöl gua̱ndiɛn ɛn kui̱c kɛnɛ cikɛ gua̱nikiɛn ɛn daap kɛ päl. Ko̱r 91. Te ca cɔl i̱ ɛ ko̱r Riɛk Macar. Mëë dan jiɛn i̱ gaat Lɔɔkä ko̱r ca gaatkiɛn näk. Ca gua̱nikiɛn näk wä kɛn kɛ col kä Lɔw. Wä kɛn kɛ col kä Ja̱a̱ŋ. Tɛmɛ ca bä lar i̱ ɛ ko̱r Riɛk Macar i̱ kɛ ɣöö ci Riɛk Macar i̱ cɛ lar i̱ ci kɔn bä tɛɛr ni unity. Banɛ tɛɛr i̱ separate ca wä la̱th jɔɔk Riɛk Macar. Kä jiɛn i̱ gaat Lɔɔkä kɛ wä kɛ gaatkiɛn wä kɛn kɛ luäk kɛ ca gaatkiɛn ca wä kɛn gaatkiɛn col kɛ ca gaatkiɛn näk. A Ja̱a̱ŋ a Kuɔl Manyaŋ. Ca bi mat kä Riɛk Macar kɛ ɣöö cɛ lar i̱ ci kɔn bi tɛɛr ni unity banɛ tɛɛr i̱ separate. Ɛn walɛ nɛmɛ mi nyieny IO. IO ɛn la Nuäär mi nyieny ɛ kɛ Ja̱ŋ kɛ IO ci rɔɔdɛ mat ja̱a̱n nyieny ni Ja̱ŋ kumɛ ja̱a̱n ni jɛn ci ben. Cɛ ben nyieny kɛ kumɛ Nuääri mɛn cɔal i̱ kumɛ IO. Ba dhil cɔl inɔ. Yɔ cakɛ joc kɛn gaat Nuääri tin la kumɛ IO ba ŋa̱c ca joc ni kumɛ IO mi la Nuäär. Kä kɛ Lɔw. I̱ yɔ ca joc ni kumɛ Lɔɔkä. Mi la kumɛ ɣa̱c ji̱ ba lar i̱ kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ tin ci ben. Kä gaat Lɔɔkä. Ci gaat Lɔɔkä kɛ ben joc kɛn gaat Ja̱a̱ŋ i̱ tin ci ben. Ba dhil ɛ kumɛ Ja̱a̱ŋ i̱ ca bi cɔl i̱ kumɛ Lɔɔkä nöö. Ba cɔl i̱ kumɛ Ja̱a̱ŋ i̱ ca Lɔw bi mat thi̱n. Ba cɔl i̱ kumɛ Ja̱a̱ŋ i̱ kɛ ɣöö ca Lɔw bi moc kɛ bad credit. Ɛ kumɛ Ja̱a̱ŋ i̱ jɛn in ci ben kä Lɔw ci Lɔw ɣöö kulɛ ben juɔc jɔ̱ɔ̱r. Jɛn in da̱a̱n in banɛ ruac jɔɔrɛ nɛmɔ. Kɔn thilɛ kɔn maar kɔn Nuääri kɛ ɣöö ci maaran bi ben ɛ ɣöö mac kɛ kɔn. Maaran cɛ bi ben ɛ ɣöö mac kɛ kɔn ɛ Ja̱a̱ŋ i̱ jɛn banɛ rɔ ben cɔɔl i̱ kɛ kɔn watdä. No. Mi ti wat kui̱ jäŋkä dhil ŋuɔk kui̱ jäŋkä. Ci kɔn bi mat kɛ Lɔw. Ti ti kui̱ jäŋkä ci kɔn bi mat kɛ gaat jiök ti ti kui̱ jäŋkä ci kɔn bi mat kɛ gaat jak ti ti kui̱ jäŋkä. Bikɛ dhil ɛ Ja̱a̱ŋ. Ba lar i̱ ɛ kumɛdiɛn. Jɛn ɛ banɛ tik. Kɛ jɛn ɛ banɛ jɛ buɔ̱m kä Kuoth Nhial. Ruac ɛn ca lat. Ca comment thi̱n. Kɛ gaat Ja̱a̱ŋ i̱ ti ci ben bikɛ gaat Nuääri ti ti kä Lɔw Nuäär ben nööŋ ko̱r, but cakɛ bä luɔc jɔk kɛ gaat Lɔw Nuäär ti la gaat kumɛ kä mi cɔali IO biba. Ci kɛn gaat Ja̱a̱ŋ i̱ bä luɔc jɔk. Tëë nyɛ ja̱ŋ mɛ la ruac in cɔali ŋa̱t i̱ a keth. Ma ŋa̱t i̱ ma keth. Cɛ lat pani. Wia, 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 wia. Kamɛ kɛ Nuääri kɛ näk kɛ ro̱o̱diɛn. Kɛ ɣöö cɛ nhɔk kɛ ɣöö bi Nuääri näk. Kɛ ɣöö ba ben cɔal kɛ duŋ IO. Ba ben cɔl i̱ duŋ IO kɛ ɣöö Nuääri kɛ dɔaar. Ti la wi̱i̱ a nhɔakä ni ɣöö bikɛ mɛn, bikɛ ro̱o̱diɛn wä moc kɛ riɛk. A ji̱ cɛ ben kä IO. Ca kä ben juɔc raar a dho̱l IO. Ti la gaat Lɔw Nuäär. Good. Thilɛ Kitgwang, no more thilɛ Kitgwang. Ben ni ji̱ ɣa̱c ji̱. Canɛ rɔ bi mat i̱ kɛ ɣöö Kitgwang, thilɛ Kitgwang mi ŋot walɛ rɛy Lɔɔkä thilɛ. Ɛ ɣa̱c ji̱ kɛnɛ ɣa̱c ɣöö ba ŋa̱cni jɛ ca juuc ni ji̱ ɣa̱c ji̱. Thilɛ Kitgwang a nyɔk thilɛ jɛ. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ŋot jɔ̱ɔ̱r mi tekɛ ɣa̱c ɣöö te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣa̱c ɣöö biba Doctor Machar. Jɛn in te ni ji̱n thi̱n. Mi wä kɔn kä Ja̱a̱ŋ. Wanɛ kä Ja̱a̱ŋ kä dualan cuanɛ lɛ wä kä Ja̱a̱ŋ kɛ wi̱i̱ ta̱a̱ kɛ marɛ kɛ gua̱n never. Kä puɔ̱nydɛ ciɛn wä thi̱n. Dhualä nɛy ti lat ɣöö kɛ kɔn nɛ ja̱ ni raan mi cɛ guic la ɣöö mɛ ja̱ ni te la na dhɔl cäŋ a mecdä pan. Ni a jiök. Kɛ ɣöö ŋa jɛ ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n ŋa? Kä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi luny ni jɔk. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi luny ni jɔk, ɛ cäŋ ɛn bi luny jɔk bi ben guic i̱ ɛ jɛn ji̱n. Kɛ ɣöö ci fuck, ci fail. Kɛ ɣöö ŋa jɛ kɛ failure. Cäŋ ba duɔth kä ruaadɛ cɛ raan bi jiɛ kä yes, no. Ba duɔth cɛ ni kɛ mut wi̱i̱ wä cu duɔth kä ruaadɛ ka̱n ɛŋ luaak. Kä cɛ ŋoot kɛ mi lat kɛ ni yɛ te ni yɛn kɛ luaŋ today. Kä ca kuth diaal ëë kɔn la thi̱n. Ca kɛ la luaak thilɛ Kuoth nyɔk rɔɔdɛ kɛ tɛŋ nɛbɛ. Jɛn wi̱i̱ kɔn ruaadɛ ca ba̱ny jɔkɔ. Jɛn cɛnɛ kɛ ɣäm. Bä yɛ diaal jiök kä yuarɛ bä duɔth kä ruaadä. Kä bɛ ŋot kɛ mi tini jɛn kɛ gua̱a̱th. Ɛn jɛn ɔ. Kɛ ŋa̱cɛ mi ca lat ɛ Kuoth Nhial. Thilɛ bɛl kä thilɛ luuth. Cäŋ bɛ tet ti ŋuani bɛ ruac piny ŋot ɛ kɛ mi tini jɛn kɛ winner. Jɛn tɔɔt ɛmɛ dee lar yɛ. Tin diaal lat kɛ rɔ. Kuan ri kueth kuan ri lɛli ɛ mi lot kɔn. Kɛ ca rɔ bi pɛli kɛ ram mi bä kɛ kueth ba yi kueth. Kɛ jɛn ko̱r mi nyiey na rɔ a kueth. But cuan ri näk kɛ mut baaŋ. Mɛ ba kac kac Gambɛlɛ. Nyin kä diaal bikɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛ kɛn nyiŋ dɛɛŋ kɛn ruɛc yɛ kɛ go̱o̱r ɣöö bi jɔwdan bɛ kulɛ rum. But yɛn i̱ dee kɔn ti kuäärkä. Jakä rɔ kä bi yɛn tekɛ yiëë bumkä yiëë Kuɔth Nhial. Bi raan pek ɛn daanɛ bi ɛ bɛ moc kɛ riɛk bɛ ŋa̱c i̱ ja̱a̱nikä. Kɛ ɣöö Kuoth a wa Kuoth ila mɛɛk kɛn ram mi guäth guäth. Kuoth cɛ ɣɛy ɣɔɔ. Cɛ ja̱ mɛɛkɛ ɛ ɣɔɔ ca laŋda liŋkɛ. Ɛ ɣɔɔ ca laŋda liŋ. Kuoth Nhial nhɔk kɛn ram mi guäth guäth. Jɛ la Kuoth Nhial la te kɛɛl kɛ jɛ mɔ. Gaat ɛn kɔn lunyɛ daan ɛn ca nɛ kiɛ cɔal i̱ kuac, ŋu cɔal i̱ kuac yakä kiɛ kuac ŋu kuac cɛn ɛ bi ŋa̱c. Kuac lɛ. Gaat ɛn kɔn. Thilɛ ram mi dee a lar i̱ Kuoth Nhial i̱ cɛ te wanɛ. Kɛ ɣöö cɛ lat in Dɛŋ Tɛth. Cɛ lat i̱ bä lia̱a̱dun. Dɛŋ Tɛth näk kɛ kɔn kä ŋäcɛ mɛn daanɛ luäk kɔn. Cɛ lar i̱ bä lia̱a̱dun i̱ bel i̱ wil kä bä ɛ cäŋ ba yɛ cam ɛ nɛy dee kɔn ɛ cam kɛ pa̱ny nath. Puɔ̱nydɛ Dɛŋ Tɛth ŋotdɛ kɛ mi lɛtɛ. Ɛn pal kɔnɛ kɛ jɛ köö cɛ lar i̱ ba pal kɛ dup ti ŋuan. Mi ci yɛn pal ilo̱k bi yɛn ba yɛ nööŋ göök marual köö bi yɛn a bä pal lɛ la ɣöö cärɛ mi pal yɛn i̱ göök marual kä pal yɛn i̱ ɣä. Köö jɛn a ram a kɛɛl ɔ. Cɛ ŋa̱c i̱ ca riɛk kä man i̱ gan tin kɔn ɛ guath kɛ gaatkiɛn. Bɛ kɛ dhil moc kɛ luääk ci mɛn ca la̱t ɛn i̱ thank you. A lɛ wëë kä jɛ ɛn cɛɛk. Kɛ ɣöö bɛ ŋot kɛ mä gaŋɛ kɛ. A liɛ wëë kä jɛ ɛn cɛɛk kɛ ɣöö bɛ ŋot kɛ mä gaŋɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Kuri cian ɛ ti jɛn cian nɛn ɛ ca lo̱ŋ ni kä Nigeria ko̱ cɛ na thuk. Nakä na, nakä na, wa Kuoth ɛ nakä na, Kuoth ɛ nakä na, ca lo̱k. Nhɔkä ni Kuoth ɛn tëk. Ɛ rɔm yiëë jɛn ca nhɔk ɛ tɛmɛ. Kɛ Kuoth ɛn wä na thi̱n ɛ nɛnɛ kä ba na wä nɛk ca ji̱ kɛ lo̱k, ji̱ kɛ ba kɛ dhil nɛk. Kɛ ɣöö nɛy ti ruam kɛ ni nɛk nɔ ba kɛ nɛk. Bia dhil pal i̱ Kuoth Nhial ɛn jɛn i̱ cu mi jiäk lät. Kɛ ɣöö puɔ̱nynɛ Yecu cɛ lar i̱ cu mi jiäk lät kä nakä na kɛ jɛ. Mi ba bɛ la nak ca na nɛk kɛ Yecu, Yecu ca päl. Kua lön i̱ warɛgak te ca gɔ̱r i̱ bok dämɛn ca gɔ̱r i̱ jɛn. A wä ca go̱r. Ɛ jɛn ɛmɔ, ɛ jɛn ɛmɔ di lar kä pä bä näk ɛ ca näk kuac lät. Ɛn ni thank you kä Kuoth Nhial a liɛ wëë kä jɛn cɛɛk. Bɛ gaat in kɔn bɛ kä gaŋ. Ni ciaŋ inɔnɔ. Kɔn nɛy dee kɔn in thöp kɛ ŋɔak wi̱i̱ jɔam. Banɛ jɛ ŋa̱c i̱ yɛn liɛŋ kɔ. Kɔn ti nɛy kɛ gaat Salva Kiir Mayardit te la Nuääri. La ruacɛ la ɣöö kɔn Nuääri ca kɔn cuël kɛ lia̱a̱ cɛ yio̱o̱k kui̱c kɔn mɛ näk kɔn. Kɔn Nuääri dee kɔn ro̱o̱dan mat a raan gat Salva Kiir Mayardit. Bɛ ruacɛ la ɣöö gat Salva Kiir Mayardit. Ma latdɛ yɛ. Ko̱ran ca tɛr kɛ yio̱w America, ca tɛr kɛ yio̱w first world. Mëëdan ëë tɛr kɛ jɛ ɛn ɣöö bi kɔn ba kɔn ŋuk kɛ jɛ lap. Tɛr kɛ jɛ la pany kɔn. Ɛn walnɛ mɛ walɛ mɛ walɛ tɛr ɛ ko̱r ɛ la yɛn. Tɛr ɛ ko̱r ɛ la yɛn kɛ bɛlkun ɛ jek yɛn kɛ, kɛ thuaarkun ɛ kuany yɛn kɛ, kɛ munikun ɛ tɛth yɛn kɛ. Tɛr ɛ ko̱r ɛ la yɛn. Ɛ la panykun. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ bi yɛn ɛ joc ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ba yɛ liɛk ɛ nɛy diaal ɛ lar ɣän mi ci mi yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɛ bä mi rɔm yɛn ɛ thi̱n inɛnɛ lo̱k yɛn Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ti nɛy kɛ kua̱r ya yuk kuany ɣöö tɛ kɔn ji̱ kɛny kɔn diaal kɔn la kua̱r ɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ci yɛn ɛ go̱r bi yɛn nɛy guɔ̱ɔ̱r kɔn nɛy ti nanan ti ci nɛy thol bä guic yor. Kɔn ci nɛy yɛ bi support. Ɛ mi lot kɛ kɛn ɛ tɔ̱ ba yɛ cu lɛl bi wi̱cdun ɛ cu ciak. Yɛn ɛ ca ko̱r bi lɛ tɛɛr go̱ thɛn ram bi nɛy luäk. Cua diɛɛr kɛ luäk first world. Ɛ bia ro̱o̱du luɔ̱ny Salva. No. Tɛɛrɛ ko̱r ɛ la pua̱nykun. Mɛckun bi yɛn kɛ jɛ kä Salva. Kuändun bi yɛn ɛ jɛ kä Salva. Nɛ Salva te wä ben tɔ̱ni bi yɛn kɛ thuk kɛ nɛk. Bi yɛn nyɛnkiɛn wä ka̱n. Cua ko̱r tɛɛr kɛ ram ti raar. Kä jueydun kɛnɛ näkdun bɛ kuɛɛ bi yɛn wi̱i̱ a näknikɛ ba nakä ni nɛɛrɛ wä kä yɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱ri bi yɛn ɛ nyɔk ɛ jiäk kɛ kui̱ ram mi dɔ̱ŋ jɛn ma dee lat jɛ mɔ ram mi lar ɣöö cɛ yio̱k bi thop ɛ yio̱k ɛ cɛ thop. Kɛ ɣöö Dɛŋ Tɛth ŋoot ɛ luny ɛ jɔk. Dɛŋ Tɛth bëë. Kä nɛy diaal ɛn thuɔl kɛ yio̱w bä cɛ lät ben jakä kui̱ ɛn guäth ɛ ti nɛy thi̱n di. Jakä lät kä bikɛ kuɛɛ. Jakä na kä ba ti ŋuan bi riil kɛ kɛ thäm mi bi thöp. Dɛŋ Tɛth puɔ̱nydɛ wëë kɛ mi bä na ben moc kɛ rik ti kɔ̱kiɛn ti ba contribution ni la̱thi̱n. Kä ciɛ kac pan ni ci nɛy ti bi moc bi ŋuäni ɣöö duŋ ci moc ni nɛy ti dee gua̱a̱mɛ dee bä luaar. Ɛ kɛl mi ci Dɛŋ Tɛth ɛ la̱t ɛn dee mi kɛn kɛn ɛ ŋa̱c kɛ nɛy ti ti ruac tini. Dɛŋ Tɛth cɛ na duäc kɛ duɔ̱p kɛl duäc ɛ na kɛ dup ti ŋuan. Mi ji̱n ci kui̱c mi mɛ la kui̱dɛ ciɛ bi la̱t bɛ i̱ bɛ moc kɛ kui̱c dɔ̱diɛn mi bɛ bɛ la̱t bä. Mi ci bi dɔl nɛy ti. Kɛ ti bi bɛ lɛt. Ɛ cua diɛɛr ko̱run tɛ̈r jɛ la yɛn. Kɛ buɔ̱mdun kɛ buɔ̱m Kuɔth Nhial. Ɛn cɛ ka̱m yɛ bɛ yɛ ka̱m ti̱i̱t. Kɛnɛ ɣöö lät yɛn röökä. Jɛn ɛmɔ ni dee luɔyɛ. Kɔn diaal kɛ kɔn thia̱a̱c di̱ni. Bat ŋa̱cɛ jɛ cieŋ a ca päl ja̱ŋ. Cieŋ cua jɛ päl ja̱ŋ yɛn nɛy da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱. Bi wec ba wecdun. Ɛn jɛn ŋa̱cɛ kɔn diaal ca rɔ lo̱k. Bat cɛ ruac kɛ raan. Lo̱kä kiɛ nhɔkä ŋa̱cɛ ɣän kɔn ɛ Kuoth Nhial ɣän laŋä ni Kuoth Nhial ɛ jaŋ ni puɔ̱nydɛ kä puɔl. Kä jaŋ ni kä ɣöö ciɛn do̱r a bi lo̱k ɛ ɣän. Ɛn jɛn. Jɛn dee luɔc thi̱n. Ci yɛn a liŋ. Mi ci yɛn a liŋ gɔ̱a̱rɛ jɛ. Okay. Mi ci yɛn a liŋ gɔ̱a̱rɛ jɛ. Okay. Ɛn jɛn ɛmɔ ci guädä. Cɛ thuɔ̱k ɛn bakɛ duŋ Gambɛlɛ nin kɛ ɣöö jiɛkä jɛ Gambɛlɛ ŋot rual thi̱n rual nyɔkɛ rɔ kɛ tuɔ̱k. Nyɔkɛ rɔ kɛ tuɔ̱k kɛ dup ti jiɛk kä jɛn bɛcɛ. Ɣöö loc na rɔɔlkä. Ka baŋ ka̱a̱cni ti la ben ɛ latkɛ ci thuɔ̱k. Bɛr ba kä dhil jek bɛr jɛn cia liŋ kɛ yɛn ŋäc yɛn thok nuääri. Pa̱c nuääri bikɛ biɛm. Biɛmɛ tekɛ yɛmɔ mɛ ŋot kɛ yɛ kɛ biɛmɔ ja̱a̱ŋɛ kɛ ci yɛ nɛk. Ɛ bi kɛn yɛ jiök inɛnɛ nuääri lapɛ kɛ wi̱i̱ anak. Nuääri lɔcdiɛn ɛ kɛl mi ci lɔcdiɛn thuɔ̱k. Kä ta̱a̱ maar kä mɛn ci Kuoth kɛ cakɛ. Ɛ ci lɔcdiɛn thuɔ̱k kä maar. Ɛn jɛn ɛmɔ. Yɛn bɛr kɛ ŋäc yɛn thok nuääri. Ala riɛk ɛmɛ yɛn bɛr ɛn kɔn ɛn ŋa̱c kɛ ciaŋ. Kɛ ŋäc kɛ mɛ tekɛ kɔn diaal ɛ ŋäc yɛn ɛ ŋäc bɛrkun ɛ di̱tɛ. Ɛ ɣöö tëk tëënikä. Ɛnɔ. Yɛ lueek ɛ gaatkun. Okay, thank you. Lueekä gaatkun. Gaatkun lueekä kɛ. Nuääri ti̱ti̱ ti guic yɛ tin i̱ cie mi ci kɛn yɛ nɛn i̱ näk yɛn kɛ. Cäŋ ɛn da̱a̱n i̱ bikɛ luny kä ɣöö bikɛ yɛ näk. Thilɛ gua̱a̱p bi, thilɛ kɔak mi bɛ ba̱a̱r kac thi̱n mi bɛ rɔɔdɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ thi̱n. Thilɛ jɛ. Ba yɛ kuany ni gööli ni gööli ŋuäni näk kɛ dan ɛ näk bɛr yɛ näk buny yɛ kɛ jɛ. Kä Gambɛlɛ bi ŋuäni jɛn bɛ tɛɛ kat kat kɔn ɛ ci Nuääri yɛ lath. Ci Nuääri yɛ tɔ̱w duëlikiɛn. Cäŋ ɛn da̱a̱n bi Nuääri kɛc bi kɛn ɛ lar ɣöö nɛ bɛr cikɛ na cikɛ nɛ cuël. Thilɛ gua̱a̱p bi yɛn nɛ ŋuac thi̱n kɛ ci yɛr ɔ bi tɔ̱w kä buny. Ba yɛ jiäk bi bär yɛ nyoth bi buny bikɛ yɛ nyoth. Ci kɛn bi cɛ Nuääri tëë tɔ̱w kɛ yɛ. Ba yɛ kuany ni gööli ni gööli ni gööli. Cäŋ a bar mi dee kɛn cɛ bä kɛ cäŋ a duäny cäŋ a cɔr ba ŋot. Nɛmɛ laŋ a jɛ a gɔaa. Bärkun ɛ di̱t ŋäc kɛn ɛ jɛn ɛ ca lat ca lat kɛ ɣöö ci Dɛŋ Tɛth ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ba cieŋ bär. Ba wä ŋi̱ny ni kɛ keer. Cäŋ a dɔ̱ŋ ba wä ŋi̱ny ni kɛ keer mi ci keer kulɛ dony ba kulɛ ŋa̱c dhɔr ɛmɔ cɛ kɔn ti kɛ na. Dhɔr ɛmɔ cɛ kɔn ti kɛ na gua̱a̱n ca yɛ gut. Kɛ ɣöö dhɔr ɛmɔ ba ji̱ kɛ diaal gut ɛ bɛ thɛk kuɛɛr kɛ ɣöö cäŋ ti kuɛɛrɛ kä America kɛ ti kuɛɛrɛ wi̱ni bɛ bi li̱w ni ɛn gua̱a̱mɛ. Bi cieŋ ɛmɔ bɛ lɔ thil raan. Ba lɔ jiäkni kɛ keer tiɛtɛ jaak gɔaa yɛn bɛr. Nɛmɛ mɛ ruam kɛ yɛ thi̱n nɛnɛ ci yɛn puɔ̱n ɛ Nuääri. Ɛ ɣöö go̱o̱r Kuoth Nhial go̱o̱r ɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ rɔ kɔn ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ bikɛ kɔn wi̱i̱ ɛ la kɛn bakɛ kulɛ luäk. Kɛ ɣöö ca wäŋkiɛn pua̱a̱ neen ɛn ci kɛn gui̱c kɛ jɛ ɛ tɛn. Ca kɛ la̱th ca la̱th ni lɔɔcdiɛn ɛ neen. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ bi ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ bɛcɛ cäŋ ɛn ci kɛn ɛ cun ɛ neen ɛ cɛ thia̱a̱ŋ ɛ riɛm ɛ jɛn cäŋ ɛ ba yɛ juɔc raar kɛ jɛ. Tiɛtɛ rɔ nɛmɛ cɛ cop cɔɔkädiɛn kɛ Nuääri. Mɛn mɛ la kɛ Nuääri ruac kɛ ruac dɔ̱diɛn ɛ tɛmɛ nɛmɛ. Ɛ kui̱c ŋɔaani kä kɛ. Ca ruac diaal kap kɛ juak juak. Dee lan ni kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö nɛmɛ jiɛkɛ. Kɛ ɣöö thilɛ thok duëël ɛ dual ɛ kä Nuääri never. Thilɛ thok duëël mi dual thilɛ jɛ. Nuääri tin kɔn tin cɔal Nuääri thil Nuäär mi dual. Kä nɛ diaal ti ci na ben dual kɛ kumɛ kɛ ɣöö mi kumɛ yɛ jac. Bia dual kɛ ɣöö ku kumɛ yɛ lɛ kuɛ yɛ lɛ kur kɛ ɣöö moc yɛ kɛ ti ci yɛn bi buɔ̱m kɛ kɛ. Thilɛ ram mi dual yɛn ɛ ram kɛl. Duŋni ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci jaak go̱o̱ri bi na gaak kiɛ bi ruac lat right away. Tiɛtɛ rɔ yɛn bɛr latɛ rɔ lat nɛmɛ jiɛkɛ. Cäŋ ɛ dɔ̱ŋ bɛ pɛn piny jiɛk. Latdɛ jɛ bɛ kul tɛɛ gua̱a̱ŋ a jɛ thi̱n tëëkɛ bɛr lat ɣöö mɛ lat kɛ i̱ jiɛkɛ. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth ɛmɔ mɛ cia wä thi̱n. Kuoth luäkɛ ni nɛy ti bi ruac Kuɔth lat kiɛ nɛy ti bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛ kɛ kɛɛl kɛ nɛy ti lɔcdiɛn kɛ maar. Nɛy ti lɔcdiɛn kɛ maar kɛ nɛy ti ŋäc Kuoth kɛ. Mi ŋot yɛn kɛ mi näk yɛn a bia ŋäc yɛn ci yɛn Kuoth ŋäc. Mi ŋäc yɛn Kuoth a ŋäc yɛn Kuoth. Muɔcɛ lɔcdun kɛ maar kɛ ɣöö bia kul tekɛ kuay ti tɔt yɛn bɛr. Nɛmɛ cäŋ a bɛ rɔɔdɛ jek. Ɛ cäŋ a watdu mi ŋa̱ckɛ a bar ni wi̱c. Ɛ ca ga̱r kɛ gaat Nuääri kä ŋot ɛ bar ɛ ŋa̱c ɛ bee la bar ba näk. Ba näk ɛ ba ŋot inɛ. Kɛ ɣöö ca bä ŋäth yɛ Nuäär. Nɛmɛ ca pa̱ny na cop. Mɛ lät jɛn ɛ kɛ lat ɛmɛ ca na dɛk ɛ dɛk kɛn yɛn ɛ. Ɛn jɛn ɛ ma dee la̱r yɛ ma yɛn bɛr ɛ li̱ŋ. Lueekɛ watkun. Duŋ bärɛ mɛ cɛ ku cop kä cä nath ɛn tɛ. Mɛn mɛ ci Nuääri yɛ kulɛ jiäk ala ɣöö cikɛ rɔ mat kɛ yɛ mɔ. Ku kɛn Nuääri kiɛ la wä nɛk ɛ tetdun. I̱ kɛ ɣöö bi Salva Kiir Mayardit i̱ bɛ ben. Ji̱n gat nyiman Salva Kiir Mayardit. Watku nääriku ni ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ watkun i̱ bɛr mi cikɛ bɛr moc kɛ mɛc ala ka ŋäci. Please. Ji̱ täŋ ëë dap ji̱ thi̱n. A dhɔr wi̱i̱w. A dhɔr Nuääri. A jɛn guay ëë dap kɛ Ŋundɛŋ thi̱n. Mi ɛ mi dɛŋ ni kumɛ wut kɛ mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ Bo̱ŋ. A bɛ ben dɛk kɛ tet bɛr. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti la Nuääri ti ca ben dap dhɔr Nuääri. Bɛ gɛɛr ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Mi ti kɛ liŋ kɛ bɛr. Lätni kɛ wa, lätni kɛ latni kɛ thuɔ̱kdɛ mɛn thuɔ̱kdɛ. Ɛn ɣöö nɛmɛ cua jɛ continue. Kä mi ti kɛ luaŋ, kä mi ti kɛ gua̱a̱th kɛ ja̱a̱ŋ jiökni kɛ kɛn cieŋ guur kiɛ cieŋ nɛ duun nɛmɛ. Cäŋ ɛ bɛ kɔn tolɔ bɛ nɛy bɛ nɛk ɛmɛ tëë ci ben ro̱l nuääri ni wal ba nɛy ba bul bi nɛy loc kä ja̱a̱ŋ. Wec mi cuali wec wi̱i̱ wändan. Dɔr col tɛɛr. Wec wi̱i̱ wändan. Ëë jiök ëë col tɛɛr bi ko̱r ɛmɛ lɔ tɛɛr ɛ jɛn bi ci gaat diɛɛl cikɛ lɔ dual. Ci ja̱ŋ bi mɛ tekɛ luaŋ mi bɛ la̱t kä Gambɛlɛ. Mi bɛ mɛ ruëëc thi̱n kä Gambɛlɛ. Cɛ duël ɛ bi nyɔk ɛ yiɛth piny kä yɛ ta̱ŋ. Cɛ bi mɛ tekɛ luaŋ ɛ nyɔk. Ɛ jɛ riaw-dun kɛɛliw kä jɛ locdun jɔk. Yɛn tëë ci ben ɛ jɛ locdun jɔk kä jɛ riaw-dun diaal. Ɛ raan ciɛ diɛw bä loc jɔk cikɛ ta̱a̱ yetdan. Kɛ ciötdɛ. Ɛ mɛn gel kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Göölɛ. Mɛn guudiɛn. Kɛ göök. An tëë cieŋ mi ci pal puan kä jɛ. Ciek mɛ mëë cɛ pal puan ila wee niɛw. Cua ga̱a̱c kɛ mɛ pal kä jɛ mɔ. La puɔ̱nydä wee niɛw. Kɛ riet in cɛ lar. Ba wee dee duɔl guic cɛ dee loc bɛ te mi biɛ ben woc puɔ̱nydä. Mɛ mɛn bä lɔ lan in lɛt kɔ̱kiɛn cɛ cu jakä wä ben a bi̱i̱th. Kä cua guic kɛ riet tɔ bikɛ tekɛ riɛk. Nuääri mi dee kɛ moc riɛk ci kɔn diaal a go̱o̱r. Nuääri mi dee kɛ moc riɛk ci kɔn diaal a go̱o̱r. Yɛn nɛy te kɔn ci ro̱o̱diɛn jek. Te kɔakɛ gaat kä cɛy-tan. Te tekɛ dho̱r te yiëë yɛn kɛ jek te bi gaat kɛ li̱w kɛ cɛy-tan. Duŋni ɣöö guɛcä ni ɣöö kɛ ti ca cak. Kuth diaal ɛn tekä Gambɛlɛ. Kuth diaal tekä America. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bi ji̱kiɛn tha̱a̱y ci tuɔ̱c tuɔ̱cni. Ram mi ci rɔɔdɛ moc kɛ mi cɛ gɔ̱a̱n wi̱i̱dɛ mɔ la gaak. Ram mi ciɛ la̱th yɛt kädɛ mɔ. Ram mi ciɛ la̱th kä tikɛ mɔ la tik. Ciökädɛ la nya̱a̱w. Bi Kuoth Nhial kɛ la̱th piny. Kuoth ɛn cɛɛk. Ëë läth göök diaal kä yi̱k. Bɛ kä diaal, bɛ kä woc kɛn diaal. Bɛ kä woc kɛn diaal. But ŋa̱cä ni jɛ ɛn täämɛ ŋuɔ̱t ni kui̱cɛ daanɛ cɛ lar bɛ naŋ. Ci ɣöö tëë mi ca lat. Kɔn Nuääri cɛ lar ɣöö bi ŋɛɛnydɛ bi kɔn ɛ jek ɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛn ŋɛɛnydɛ ni thuɔ̱k kä kɔn. Ŋɛɛny Kuɔth kɛn ɛ thuɔ̱k kä kɔn. Bɛ kä dhil puc kɛ tin guicɛ. Bɛ tin cakɛ, bɛ tin duɔth bikɛ duɔth ala jɛn. Raan ciɛ guic i̱ tëëk ɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn mi lätɛ. Thilɛ buɔ̱m mi dɔ̱ŋ mi latkɛ. Buɔ̱mdɛ ëë duŋdɛ. Buɔ̱mɛ ëë duŋ Kuɔth, ciɛ duŋ ran. Ram ɛ ciɛ jek kɔ tëëk kɛ gaat tiani ti bɛ moc kɛ riɛk. Bi Kuoth ala cɛɛk bɛ lät kä jɛ. Duŋni ɣöö ŋa̱cä ni jɛ kɛ kɛn tin kɔn ɛ ca kuany kɛ tëëkɛ ti ca kuany ti bi jiɛɛn. Tëëkɛ ti ca kuany ti bi jiɛɛn kä kɔn ri̱c ɛmɛ kɔn diaal. Thilɛ ram mi luäŋ rɔ kɛ ga̱ŋ bat ɛ jɛn kä ruaadɛ. Mi pal kɔn kɛ riɛk tin tekɛ kɔn. Thiecni ni Kuoth thukä. Kɛ ɣöö bɛ kɔn luäk. Te riŋ ni kɔn. Cuanɛ ti wee ben ti la raan duɔɔr lat bi duɔɔr ben right away bɛ cop. Cuanɛ kɛ thiɛm piny. Bɛ bɛc kä kɔn. Göök te ci rɔ jiäk kä bidio ni. Göök te ci rɔ jiäk duël kuni. Ba kä thiec Kuoth ɛn tëk. Bɛ solution diɛn bɛ lat. Kä bɛ lɛt kä kɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛn tëk. Ɛ jɛ la solution lɛt ɔ mëë ca lat ɛ TB Joshua. Cɛ lɛt kä jɛ. Ɛn Kuoth ɛn tëk. Mëë ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ göök ti milioni cɛ lɛt kä kɛ. Göök kɛ di̱t ëë ti kä ja̱a̱ŋ bi lia̱a̱, bi la̱a̱ŋ cɛ lɛt kä jɛ. Ɛn Kuoth ɛn tëk. Mɛ ja̱a̱ŋ ëë ti kä Maluth cɛ lɛt kä kɛ. La raan lɛt ɛ kä duŋdɛ. Ɛn Kuoth ɛn tëk. Kuoth ɛn tëk lɛt ɛ jɛ kä kɛ gööli. Duŋni ɣöö ci kä lan rɔ. Jɛn cɛ bɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ bi kɔn ɛ bɛ guic. Ni duel Kuɔth ɛ ɣöö nɛmɛ ci ŋak luni. Kuoth ɛn tëk bɛ lɛt kä kɛ. Ci kuëth bi lotdä, but Kuoth ɛn tëk bɛ lɛt kä kɛ. Kuoth ɛn tëk bɛ lɛt kä yɛ. Ɛn jɛn. Jɛn ma dee pek thinä. Ci lɔcdä jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö lat kɛ ti la tuɔɔk. Kä cɛ kɔn böt ci raan ci thil ram la bi ram mi bi lat i̱ nɛmɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ thuɔɔk ca dil guic. Kä ɛ true. Kuoth ɛ ca pay jek ɔ. Yecu ɛ ca pay jek ɔ. Jesus mɛ ci bi rɔɔdɛ pay nyɔk kɛ do̱nyɔ. Mɛ tekɛ thousand i̱ church ɔ. Jesus nɛmɛ. Mɛ ci ben tekɛ wɛŋɛ. Jesus mɛ nyuur riɛk kɛ bɛ nɛni jɛ nɔ. Jesus mɛ nyuur ni riɛm. A thilɛ mal mi nyuuthɛ. Bɛ luɔc kä ji̱kä. Bi Jesus mɛ thuɔ̱k. A nyuuth mɛ maar. Bɛ ben. Ca woc. Kɛ ciötdun ɛmɔ mɛ cɔal i̱ kuthkun ɛ tämɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Jesus nɛmɛ. La ɣän ɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn Kuoth ëë dap kɛ ɣän i̱ wal. Ëë dap kɛ ɣän ɛ Jesus. Mäni walɛ. Tin kɔn ɛ la̱t ɛ kɛ tin kɔn ɛ teti ka̱n kɛn ɛ mɛ la̱t tin kɔn ɛ guic kɛ. Tin kɔn Jesus mɛn ci ben guicɛ. Jesus ja̱a̱n ni nɛmɛ kɛnɛ bɛr. Jesus jɛ lam ni nɛmɛ. Kɛnɛ but ni tɔ̱tɔ̱. Bɛ loc kä ji̱kä. Kä tëë tɔŋ ɛ luaak ɛn ɛ Dɛŋ Tɛth. Ruacɛ mɛ bi ɛ da̱a̱k ni Dɛŋ Tɛth kä kɔn. Bi ɛ da̱a̱k ni jɛn. Thil ram mi dɔ̱ŋ bi ɛ da̱a̱k. Ɛn jɛn. Jɛn bi ɛ da̱a̱k ɛ jɛn wut mi cɔal i̱ Kuäär Wi̱i̱w. Bi jɛn bi te nhiam bi jɛn awareness ɛ tɛ. Ko ti diaal bikɛ cop kä ji̱. Ni ɣöö ŋi̱i̱c jɛ bä mi way i̱ kɔk bä. Ko wi̱i̱w ci Kuoth a Kuoth Nhial. Mi wi̱i̱ wä nhɔk ni yio̱w thil pɛ bä li̱w. Gɔaa ni ɣöö bi lɛt ɛ la ji̱n. Gɔaa ni ɣöö bi lɛt ɛ la ji̱n. Yio̱w thil pɛ li̱w. Gɔaa ni ɣöö lɛt ni la ji̱n kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ. Ɛ jɛn ɛ tekɛ wi̱i̱ wä ci ŋa̱t. Wi̱i̱ kun thuaal mëë ci gat kun thuaal ɛ wä thöp ɛn ca wä nɛk. Cɛ wä li̱w yɛ rɔ wä jiäk mi nɛk ɛ ko̱ cɛ jiɛɛn cɛ la wi̱i̱ wëëdan ɛ ci bee mëë ca mut ɛ wä ka̱m kɛ mɛth. Cɛ wee wi̱i̱ jäŋkä. Mɛ tëkɛ ji̱ mɛ ɣöö ti kä thuɔ̱k. Gɔaa ɣöö bi cuɔ̱ŋ ala ji̱n cäŋ ni mɛ cuc ɛm. A raan ci kui̱dɛ thöp a bɛ wä dhɔr dɔ̱diɛn. A cuŋ ala jɛn. Cuŋni ala ji̱n. Dhɔran ɛmɔ thil ram mi bɛɛlɛ thilɛ yɛ cäŋ a kɛn buny ci kɛn a bɛɛlɛ wen. Kɛ ta̱a̱ yɛ yiɛn yɛn ɛ yɛ. Ni ɛn tɛmɛ mi lɛt ikɛ ta̱a̱ yɛ wal dee kɛ kɔt kɛn buny kɛn diaal dee kɛ luc ni kä Addis Ababa. Dee lɔ duɔth ɛ wec ɛ bɛ tɛɛ wi̱i̱th wi̱i̱th inɛ bi duɔth ni kɔn thi̱n. A ji̱ ca kɔk kɛ raan. A tini jɛn cueec kɛ ɣöö thilɛ ti luɔr jɛ gɔaaɛ. Ɛn jɛn. Bä guɔk a pal tɔt. Gua̱n di̱t ɛn ca gɛk kanɛ ca wa ca bi luny bä ŋot ɛ bi Kuoth Nhial ɛ luny. Ci duŋdan ɛ luny ɛn nɛmɛ. Ɛ Kuoth puɔr kä bi ɛ luny. Ma naan ya kac kac i̱ daa 20 minute tɛ 2 hour ca na däk kä jɛ lɔcdä bä gaak ala ɣöö la dee a mat a kueth kä. But ɛn ɛ ba ji̱ kɛ lip kä ɣän ɛ ba a kueth ɛ lɛ dee, I hope ba a kueth. Kɛ ɣöö cuɔpdɛ liɛŋdɛ kɛ jɛ bɛ tɛ dɛp dɛp ɛn ɛ, but today ciɛn mi ci a kueth thar kä jɛ. Kä ci riɛt ɛmɛ ca lar mi ci bɛ la duɔr kɛ tuɛn tɛ mi wiɛ luɔc biɛ ŋa̱c bɛ jiɛk. Biɛ ŋa̱c ci warning. Kɛ nɛy dee ci kueth kɛ 5 year ago, I know them one by one. Mi ci kueth kä jɛ kɔn mɛ rup kɛ gua̱t tɔt. Jiɛk kɛ kɛ jiɛk mi jiɛk. Be careful for me. Mi ciɛ ŋa̱c i̱ cɛ cop kä kɔn inɔ. Be careful. Ala göökä mi wä raan wä ben kɛ duŋ göökä. Bi nɛ lat rɔ̱ŋ. La an mɛ lɛ ruac kɛ duŋ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth. Mi ɛ duŋ jak wepɛ. Ba ta̱a̱ yɛ dan i̱ dap kɛ rɛy Kuoth kä mi cɔal i̱ jak wepɛ ba ben kɛ jɛ kɛ one day, one time. Bia kulɛ ŋa̱c ci ɣän diɛl kä kɛ. Kɛ ta̱a̱ yɛ ca mëë ca ŋunɛ duel Kuɔth. Ti ciɛ duel Kuɔth mi ka̱a̱ŋ. Kä thilɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ mi dee ben jiök ti nɛmɛnɛ, never. Thilɛ jɛ. Kä ciɛn diɛɛr ko̱ŋ a jɛ tini jɛ nhiam. Kä cɛ kɛ la̱t ɛ cä kɛ guic kɛ tin cɛ lät kä rɔm ɛ mäni walɛ. Mäni ɛ puɔ̱ny ɛn liŋ ɛ li̱th ɛn a guic ɛ la ɣöö Baibol cɛ kuɛn ɛ la ɣöö kuëni ni jɛ rɔ kɛ ɣöö ciɛ Kuothɛ. Jɛ kä jɛ Kuothä. Kä ciɛn a rɛy jiök kä Kuothä jɛ na no. Kɛ ɣöö cɛ lar nɛy den pur kɛ run waŋ kɛ nɛy den pur kɛ cäŋ dɛr kɛ nɛy den pur kɛ thiaŋ tuakä bɛn da̱a̱k kɛ rupɛ tuakä bɛn dɛɛk kä rupɛ kɛl. Ti pɛr la ɣöö ŋa̱thun ɛ kɛl. Thilɛ ram mi tekɛ Kuoth, thilɛ ram mi tekɛ ŋa̱th. Mi leny nɛy den te ŋäth, ŋäth kɛn wen thilɛ jɛ. Thilɛ pa̱a̱tɔr ɛ ci li̱w, thilɛ pa̱a̱tɔr ɛ thia̱kɛ, thilɛ bɛ̈njilith ɛmɛ, thilɛ mi pay lak ɛ walɛ, thilɛ di kɛt ɛ pay lak ɛ wal. Nɛy diaal kɛ kɛl. Ɛn Kuoth ɛ bi bɛ leny na bi ɛ ŋa̱c ti kɛ dɔ̱diɛn mi ci mathin. Ciɛ jiɛn kuri cɛ. Ɣöö la wi̱i̱ a pɛn ɛ piny bä la ɣöö yi kuri ciɛ nu yɛ wä pɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Bi ŋuäni ram ëë kärɔ lat cieŋ ɛ ɣän kuri cɛ. But ci kuëth cɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Ɛn jɛn ɛ ci lɔcdä kanɛ ŋa̱c. Ba guɔk ni jakä pal. Kä jɛ lɔcdä lo̱ŋ. Jiɛk lɔcdä ŋuäni ɣöö ca kuëth. But bɛ guɔk kɛ pal kɛ ɣöö ciɛ teni diaal tɔni bɛ tɛt ti wä wä kä kɛ. Ɛn jɛn ɛ. Ɛ jɛn mi tekɛ luaŋ kɛ ti diaal. Ji̱n mi ci nhial kɛnɛ piny cak. A lɛ wee kä ji̱ kä mal bek kä kɔn diaal. Kɛ ɣöö ci ɣɔw cak kɛ cätdu. Kä ti diaal kɛ nyinku. Lɔcdä tɛth ɛ rɔ̱ŋä. Kä den ɛ luɔ̱ni ji̱ duer. Kɛ Ku kɛn nɛ inɛn ni kɛ gua̱ndɔɔŋnikɔ. Mɛnɛ walɛ. Ciɛ lar bi rɔɔdu pal kä rɔadu. Kä ŋot a pal rɔ kä rɔ mɛnɛ tɛm lɔcdu kɔc kɔkɔ. Kä döör wieny muɔ̱ɔ̱n kä döör mi cɔal i̱ Nuäär. Bikɔ luäk kɛ riɛk diaal in jekä rɛy duaar, rɛy duaar. Wee jɛ nɛy thil luäk. Gaat diaal thuɔ̱k ti ni kɔ. Kä thilɛ solution. Lɔcdu kɔc kɛ döör. Kɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ ti ci duɔthi kɛ ɣöö bikɛ yop. Kä bikɛ lɛ peace kä bikɛ lɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ duɔth ala kuay. Tɛnɛ kɛɛl kɛ kɛ gua̱nh kɔ diaal. Kuthi ti jiäk a tɔni ti ci la̱th luaak ni wal. Tin ci luny kä kɔn tɛmɛ tɛk ni kɛ jɔɔr, tɛk ni kɛ jɔɔr tin ni kɔ. Kɛ ɣöö thilɛ buɔ̱m mi leny buɔ̱mdu. Loc ni nɛy wi̱i̱ yi̱i̱ kä duman thuɔ̱k. Kɛ ɣöö jɛn ji̱n mɛn i̱ cäŋ jɔak. Bikɔ yop gööli kɔn Nuääri. Kä loc ni nɛy kä tuɔɔk kɛɛl. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl i̱ ɣöö ba ŋa̱c i̱ buɔ̱m nɛn ti ca tuɔɔk kä kɔ. Ɛ lɔcdɛ kɔc kɛ kɔ. Tënɛ kɛɛl kɛ kuäärä kä gua̱nda kä gatda kä cɔwda kä kuäär wec. Kɛ ɣöö biɛ yop rɛy ti jiɛn ti thi̱n kɛnɛ gaatkɛ. Bikɛ kam luɔc kä tin diaal in bi kɛn kɛ luɔc kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä bikɛ yop. Bikɛ gaŋ a juath diaal in tekɛ kɛ. Tënɛ kɛɛl kɛ diec in ti dɔɔr kɛɛliw in thil mi camɛ. Diec in cam ni baŋ kɛ ɣöö bi buɔɔt kɛ yiɛn. Kä bikɛ kam buɔ̱m pua̱ny bikɛ kui̱diɛn la̱t. Ɛn jɛn ŋi̱i̱cni kɛ gööli kä bikɛ kam ala gööl kä kɛ kɛ gööl ɛ duundu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gööl ɛ duundu. Ci buɔ̱m thuɔ̱k kɛnɛ. A buɔ̱m ku ben la ji̱n. Luäk kɛ gua̱nh kɔ diaal in tak thi̱n. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ kuäär ɣɔaa. Lɔcdɛ tɛth rɔ̱ŋä. Kɛ ɣöö ca lua̱ŋdu nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö ci jɔɔcni ji̱n in täämɛ. I̱ kɛn nɛy diaal in kɔn täämɛ latkɛ cɛ pak. A lɔcdɛ kɔc kɛ kɔ. Tɛnɛ kɛɛl kɛ Nuäär. Nyuuth Nuääri rɔɔdu kä nyuuth kɛ, nyuuth cärkiɛn, nyuuth kɛ ji̱. Tënɛ kɛɛl gaat kɔ diaal tɛm mama. Kɛ bikɛ luäk dɔr. Kä bikɛ gaŋ kɛ thɔɔl kɛnɛ tin jiäk diaal ɛn kɔn dee kɛ ben cam. Luäkɛ bo̱o̱th kɔ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r Kuoth cak tin diaal ɛn kɔn kɛ nyin ku thilɛ ram mi bä tɛm mi bä lar. Ɛn ni ji̱n kärɔa bi lɛr. Bi nɛy gaŋ thuk ni duël i̱ da̱ŋ ŋuan. Thuk duël kä Ethiopia a wä kä Kenya, a wä kä Uganda, a wä kä Thudan, a wä kä Egypt, a wä kä Libya. Thuk duël diaal ɛn kɔn tin göl kɛ nɛy piny. Tekɛ gaatku bi gaatku diaal gaŋ thi̱n. Kä bi te kɛɛl kɛ gua̱n diaal ca nɛy däk kä piny thi̱n bi gaatkɛ luäk. Kä bikɛ jakä lat kɛ cuŋkiɛn. Kɛ bikɛ wi̱c kɛ mal. Ba mɛn da̱a̱n ci lar bi kɛn ɛ wä lɛt kä, bi kɛn ɛ wä lɛt kä ji̱. Kɛ ba thuɔ̱k bi wä nɛn a lɛ wee kä ji̱. Ka mal bikɛ kɔn diaal kɛ ciöt jiɛn kua̱r kua̱ri. Kɛnɛ ciöt dee ci jiäkni gökdu. Kä kɛnɛ riɛt kɛ liŋ. Kɛ ciöt in diɔ̱ɔ̱diɛn ɛnɔnɔ. Cä inyɔk ner kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëŋ gɔ̱a̱r il gɔ̱a̱r kɛ nan diɛ Kuoth kɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. A gɔaa bɛ jɛ kä ji̱. Website.